taofiga o lou agaga, matua e o tupulaga, uogo sina ua lulele, oloa taua o le fanau nei, nofo alii pe a faamaoni, o le lagi lo tanu moni, fanau o le. po nei, ua fai lea ma ou sei, a lelei ona atiae, o le fiafia e fai ma pale, afai e vale lau faatatau, talofa e i lau fanau, na o miti e le taulau, ma amioga e le tatau. Logo i tino matagi lelei, matua e o oe lou sei, ou te tiu ai Samoana, i le vao o tupulaga, lau lamepa ia mumu, ia susulu i le nuu, Usitai ma faamaoni, fai au ma ou tofi. Afai o oe se matua alofa, totole fatu ia ola, fua mai ia ola, tautuaina oulua, finagalo malie i se fautuaga ona o le naunau i so tatulaga. Talitonu a le o se minisita, se faiaoga po se ofisa. Tapena ita ma faataele, fai se pulumu ma se peisi, lota tino ia mama, ma lou ulu ia faapena, tagai ane i lavalava, o malo i se masoa, o mea ai ia lava, te i aku ua mole manava. Talofa, talofa. Talofa, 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 talofa. Ia, ou te muai faatalofa atu foi i lenei vaega o le taeao, ia, i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu, ia, ua mafai foi ona toe maua so tatou feiloaiga fiafia, ia, i lenei aso tofi, a, aso mulimuli o le masina lona fa. O le te fai atu o le vave, a, vave tele le, a, le alualu i luma o le tatou masina ma aso, ma, a, a aso ia o ka aoga faasikolasipi, a, so le fiu fakalekale se taimi e Ia, ou te faatalofa atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua ma o latou faletua, o fea lava le Ekalesia o lo o outou galulue maso ai le ipuvai o le soifua, ia, faamalo soifua manuia i lenei vaega o le taeao, ia, po o lenei foi vaega o le aoauli, a, po o le afiafi, ia i lo outou paia ma lo outou mamalu, ia ua mafai foi ona tatou toe penei, ia, luga o upega tafailagi, ia tatou te vaevae ma a soalaupule foi nisi vaega mo le silafia o le tatou atunuu. Faatalofa atu foi i nai tinā matutua, ia o nai tamā matutua, o nai uso ma nai tuafafine o lo o faapena ona maua mai le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Malo afua i lau maua ia ia te outou uma lava ua mafai ona maua lo outou avanoa, ia tatou te faasoasoa ai i lenei vaega o le taeao, ia a o nisi foi, ia ua agai atu i le galuega i tiute ma faiva ua totofi ai e le Atua, ia aua sailiga manuia o nai o tatou aiga. Ia, faamalo foi ia i le Afioga i le Palemia ma lana Faigamalo aemaise foi le tatou atunuu, ia i vaega uma e pei ona matauina, ia a o tapenapena atu mo le tatou faamoemoe, ia i le la masina. Ia, e faamalo lenei vaega o le taeao i nai uo foi ma nai paaga ua mafai foi ona tatou fesilafai manuia i luga o upega tafailagi, pei ona matauina nai uo mai Melipone, ia, ioe, Lite, ia, malo lava i latou o lo o mafuta mai Teevale, ia, malo. Faatalofa atu foi i latou pei ona i ai lenei vaega o le tatou polokalame, ia le oe foi le uo Sofia Ioane, malo lava, aemaise foi ia Talapau Solomona. Sofia Ioane, ia, Talapau Solomona, malo, faafetai mafuta mai, aemaise foi ia le afioga ia Leota. Talofa lau afioga Leota, ia Jerry Faalogou po o le fetalaiga ia Fesolai, lea ua mafuta mai luga o upega tafailagi, ia mai Amerika mamao ai Amerika. Tasi lea tamalii mamao ese a ia ma tagata Samoa le sitete la e nofo ai. Ia faamanuia atu le Atua, ou te iloa ua afiafiina ia te outou Leota. Manuia tele le Atua ia te oe ma si ou aiga aemaise nai ou alo. A Lolesio Kapeli, faatalofa atu Lolesio Kapeli, malo le soifua, talofa foi ia te oe le uso o le aiga. Sootui, talofa Sootui, Mary Ann Laupola. Talofa Mary Ann Laupola, malo foi Mei Avito a. Lea ua fia talosaga koe ia Mei Avito a. Se pe fai fai mai sa live failele i mo mea o a. O le aoga ia o le tulaga la e fai e Mei Avito a. Ia aemaise la mea lea o le alu i luga foi lele a. O le fitness a, ia aemaise foi a outou ia tagata matutua a. Ia alaala i fale ma a, i outou maota ma, ia siisii ae le lima loomatua ia ma a, ia ma toeaina ia ae fai mai ai e tatou a, si tatou uo lea pe faletua lea ia, ia Mei Avito, ia le a, le exercise foi la sau i luga o le, luga o le live a, ae tau mai lava la le a le taimi e fia soi atu ai tatou, ia a, na a, i le taimi la lena e manaia ai, ia ae momoli atu ai alofaaga ia te oe le tuafafine Mei Avito, malo, malo le. A faatalofa atu foi ia a Faalaitau tau nu a malo lava tau a tau tunu fata a ia Faalaitau tau tunu faatasi a tau tunu faatasi. Talofa lava Faalaitau, malo, malo lava. Faatalofa atu ia Liz and Mackenzie a malo lava Liz, malo lava Mary and Laupola, talofa Loretta Faileaso, a Leueta, talofa lava. Momoli atu alofaaga i le tinā malolo manumalo ia Fuga Kolio Faileaso. Si o tinā mafuta mai Amerika Samoa, momoli atu ona alofaaga, au alofaaga mo ia ma outou. Lesia, malo Sefelino, talofa lava Ilaisa Sefelino, talofa, talofa Nive Lemalu, Faapea foi Elisa Sefelina Mafuta mai, Sophie Iona, Losi Papalii, talofa lava Losi Papalii Macha, ia se tuafafine mafuta mai Niu Sila, ia ma nai ou alo. Momoli atu alofaaga a Losi, ia sili faafetai o lo o soifua pea si o ta tina ia Maave. Momoli atu foi ia Maave nai ou alofaaga. Faatalofa atu Malaesaili, Malaesaili Niuapu Fagafua. Sosa, faafetai tele. Malo lava Malaesaili, malo. Fetu le Mamea, malo lava Fetu le Mamea lenei vaega o le taeao. Momoli atu alofaaga mo oe Fetu le Mamea, aemaise foi ia Faatonu Tofa, malo Faatonu Tofa, Herman Karen, malo faafetai. Ia aemaise foi le tatou Master le feliuliuai mai ia tatou i luga o le upega tafailagi. Malo o Jacob Ili Maleota. Faatalofa atu ia te oe si ou uso pele. Ua vai tagata lea o Ili Maleota, Jacob Ili Maleota. Fai o le la lelei mai luga, aemaise la le Malo tele o Amerika. Ae se i tu mai la tamaloa foi lele pei e la i totonu o le ami, ia, a o la e te faatafa mai faapea ma le isi, ae e tauga pe afai e tamaloa ma momoli atu alofaaga ia te oe Jacob Ili Maleota, momoli atu alofaaga ia te oe ma si ou faletua ma nai ou alo. Faaosofia Fiso, malo lava Faaosofia Fiso, aemaise foi ia le Misio Taua, malo le Misio Taua, Silia Leiataua Vaolele, talofa lava Silia, Silia Leiataua Vaolele, mafuta mai Sione Leleisiuao, malo faafetai tele lava mo alofaaga Sione Leleisiuao lenei vaega, ia aemaise foi ia Vifoleni, ia talofa lava Mano, le afioga ia Mano o lo o mafuta mai ia mo le tatou ia le tatou polokalame foi lea ioe le masani ai tatou faafofoga ia ae seu mai tatou tama faatalofa atu ia i lau afioga Mano lenei vaega o le taeao, malo lava, malo. Tunumafono Ese, faatalofa atu ia Tunumafono Ese, malo soifua manuia. Malo aemaise foi ia Faasala Joy Pete, malo lava Faasala, momoli atu alofaaga malosi, malosi Tofilau. Talofa lava Malosi Tofilau, Filipi Aloese, talofa Loretta Seufatu, ia outou uma lava nei ia le a mulimuli atu ai nei alofaaga. Lea e faamuamua atu tatou alofaaga, ia uma ia tatou alualu ai la ia. Faasalafa Joy Burton, faafetai tele Tunumafono Ese, talofa le aiga malosi ia Tunumafono Ese, malo Loretta Saufatu, Fata Foilalo Tagisau Foitua, malo lava aemaise foi ia Ioe, Taleutau Solo, Taleutau Solo, malo, malo lava. Faatalofa atu foi ia Lelei Gaseata, malo lava Lelei, faafetai tele mafuta mai, Lelei Gasu, ioe, Gasula, faafetai tele mai Melipone, Aleki Siaki, talofa lava, Aleki Siaki, talofa, aemaise foi ia Sela Sione Mariner, malo lava faafetai tele ma faamalu atu leaga fai si maomao ko le vaega lela a lea ou te tau le iloa atu i lau vaai a ia ae ia la e tuutuu mai le a Sela Siona Mariner talofa lava aemaise foi ia Tafe a Tautumanatu a i Long Beach ia lea tele ua ia masalo po o Tafetu a Tuimaleatu faafetai tele lava i le i masani lava tatou i le tatou Facebook a ia la ke vaai atu i o le YouTube. Talofa lava ia Ane Tanoa ia Tanoa talofa lava Ane momoli atu alofaaga mo oe Ane Tanoa ia aemaise foi Mark Aiulu mafuta mai Filipi Aloese Maeli Asolelei Mark Aiulu a Tamalo Fuita a Taliseu Solo talofa lava Fata Failalo faafetai tele faafetai lava Loretta aemaise foi ia Mose Ese, ioe, le matou tama lea o Mose Ese, faatalofa atu ia te oe le uso, ke iloa ki faigaluega, ia a la e a, ia aemaise foi ia Filimalo Fitiausi, talofa lava Filimalo Fitiausi, malo, malo faafetai mo le faatalofa i lenei taeao. Ronnie Tautasi, malo lava Ronnie, ia Ronnie Tautasi, faatalofa atu ia te oe lenei vaega o le tatou polokalame, matamata atu ia i fea, a Wellington, oka, oka sole, ia leaga o le, a, le pitonuu malulu lea, a, malo lava, so, ia malo lava, aemaise foi ia Susana, a, Susana, ia malo, faafetai tele, a. Lea ua outou silafia ua toe tolopo ia le case lea a le tatou, a, si vaega foi lea tatou lea na faatalitali i ai, Ia, lea la ua faamoemoe mo le vaiaso fou, lea ua toe tolo atu ai le tatou case lena. Ia, ae aua ne i galo le taeao, ia o le tatou faiga palota, ia, i Vaimauga 3. Ioe, lea lava e tuutuu lau atu le tatou i Vaimauga 3, ia, ioe, o le tatou lava lea tofi, o lea ua tulai mai le tatou faigamalo. E leai lava se tasi o le aualii ia e tamomoe mai nei e omai fai so latou leo i totonu o le faigamalo. Fai mai ia ia Lautimuia, e sese le tala lea faapea, a, na ona ou fia faaataata atu foi lea. Malo lava Moseese, faafetai tele, alofa atu foi mo oe, ia manuia tele le aso, aemaise foi tiute ma faiva. Tupu King Benny, talofa, talofa Tupu King, a. Fai mai ia saunoaga a Lautimuia, e sese lea tala, a au atu se tagata e le o i totonu o le Malo, e mafai lava ona entitle ia i mea faigamalo. O la e sau se toeaina i lona talitonuga, o la e i ai e tou, o la e tu mai lava supo a. Lea ua ou faalesao atua le tala lea a Lautimuia, a o tapena ai foi le tatou vaega mo le tatou faiga palota i le aso a taeao. Aua e te palota ona o lou aiga. Faafofoga lelei i mea lea e tau avatu. Aua e te palota ona o lou aiga. A e palota, a e palota mo le lelei o le itumalo i le alualu agai i luma. E mafuta pea aiga. Ae a sau tagata o lou aiga e sese le, le, le itu la e sau e alu i ai, a e palota ai, a tulai mai, o le a le mea le aiga la a maua? I se mea. A na, na le ola faalolo, faalolo. A o le taua o le mea lea e tau aumai ia i le, i le tulai mai o le tatou Faatuatua i le Atua Samoa Tasi lea e sau i le palota ia Aimasu, aemaise foi ia le uso foi o lea e tulou ona paia, lea e sau i le tatou ia Fiti. E le masalosalo e i totonu o le a, o le siosiomaga o le tapenaina o le lotoifale o le itumalo. O le lelei atoa la o le itumalo, o lea i ia Fiti ma le FAST. A le omai o Lautimuia ma si uso lea e sau nei i le HRPP, o tagata atamamai, e leai leai lava se avanoa latou te tautatala ai agai i le faigamalo. Mea na ou te fai atu ai, e pepelo ia le tala lena foi a Lautimuia, a o tapena atu mo le palota taeao. Aua e te palota ona o lou aiga faapea o lou aiga ia Lautimuia, aua leaga ou te iloa o le toatele o tagata ia ia Lautimuia, o tagata lea e faafaigaluega i le toalua o Lautimuia. Lea ua ou tau atu le vaega lena. O tagata uma lava lea e e totogi e le toalua o Lautimuia ma ave galuega ma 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 o tagata na lea e palota ia Lautimuia. E le aumaia la tagata na a, e puipui ai le a, le long term, a, matua foi o le, o le umi, a, a e, a e, a e tilotilo le, le umi o savaliga, a fea la ona aumai tagata na, masalo Lautimuia e tu i le mea lea e taumafai atu ai le faigamalo, e le mafai, a, na o sina upu na ina ia faamalosi atu ai, leaga o le toalua Lautimuia, o lea e tu mai tua i le tele o mea, lea na te faavaleaga uma le toatele, a, la e o e, Ioe, leaga la e, a silasila i le galuega la e fai i le taimi lenei, le ala foi lena lea e malosi ai le tautala a le tama lea, ae a sau i totonu, a malo mai o, e sau loa alu loa vaai le papuaa, lona uiga, tasi lea solo faleese a le a foi, a le tatou Palemene. A, aua foi e le ni latou mea e fai i i. Tasi lava le tala a le Fofoga Fetalai, ia o, vaai outou e faipule ia, a, ia vaai foi ia tua atu i o le a, e o i ia na o lava lea i ai, a. Faatalofa atu ia, oi, ia malo lava e moni Samuelu Faiumu Samuelu, talofa, talofa lava ia te outou nai aiga, nai uo ma paaga, talofa lava e moni faafetai tele lava ia faatalofa mai, ioe, ia aemaise foi siaana Tuigaleava, malo, a le Tuvao, a, faatalofa atu ia i le, a le fetalaiga ia Levaopolo Levaula, malo teevale, talofa lava Levao, momoli atu alofaaga i lenei vaega o le tatou polokalame, ia i lau susuga Levao, ia aemaise foi nai ou alo, pena foi le susuga ia Tuiloma Marvin, ia ma le aiga, ia i lenei vaega o le tatou polokalame, talofa lava, malo lava le soifua. Na, na, na o ni nai vaega ia e toe faamanatu atu, a o le i amataina le tatou faamoemoe, pei ona fai atu, e i ai lava vaega taua e tatau lava ona tatou silafia i tulaga foi lele, nai o tatou faaaliga ia e pei ona i ai ia faatea muamua atu a le tatou siva lena, ia o le siva lena, ia lea ua tapenaina ia e le Tuala's family, ia lea ua latou tapenaina i le aso 16, a, aso 16, lea ua tapenaina ai le siva lena e tātā ai le fetuao. Le fetuao band, aemaise foi le tatou DJ Nukes. Ia, MC ai loa, ia ma le tatou uso lena. E le ma ia le tatou tama o Paina, logo Paina. E le ma'i le tatou siva, tasi lena siva i le aso 16 lona uiga e ioe toe lua vaiaso ona tatou oo loa le tatou siva lea. Samoa o latou o lo o alaala ma papaaao i totonu o Melepone, o le tatou siva lena, tatou te eva i ina. A, lea ua fai atu ia, ia, ia Tuala Paina, ia, la ou alu atu e, ioe, ke alu atu e fai sau siva Samoa, a, tatou i ai, ae aua le faaina le fetuao, fetuao band, ia, manatua foi ia manatua loa, ia, le mavaega foi lea sa i lalo, a, ia, i le, i Tulafasa, a, lea na fai mai ai le tala tamaitai, ou te alu te tu mai lagi, o, a, a oo la na, na oo i le vaveao, ia, na taliseu ai lau seu, a, ia la e oo mai i le taimi o la ia ia le fetuao, o le fetu lena e mulimuli ai ia, ia le a, ia le lalolagi lenei. Se taimi ia e oo mai fetu o te vaai loa i le vaveao, o lo o tu mai pea le fetuao lena. Lea e faaigoa ai le matou Ekalesia Metotisi o le isi vaega o le tuao, a, ia faapena le tatou feiloai i le siva lena. O le isi vaega o le tatou faasalalauga, se o le tatou vai sasalapa, a. Le vai lea ua matua matautia lea ua toatele i latou lea e valaau mai, a. Ma e le o toe umi foi se taimi o le tatou oka lea ua i ai nei, ae ou te faafetai atu ia te outou lea ua aoga le vai. Faafetai ia te outou ia ua taua ma faatauaina le a, le inu pea le vai, ia pe totoe loa nai pepa tolutolu ia vanu ua valaau mai, a, lea lava e kiliva atu, a, ona ua outou silafia, na outou, o le aoga lea o le vai, e le na o le tagata ma'i, e le na o le tagata malosi, ae inu ai so o se tagata e oo i tamaiti, a, faafetai tele ai i latou lea e mafuta mai, ia sa latou faaaogaina le, lea la a avatu se mai ad lea, ina ia tatou, a, ia tulimatai ai pea le tatou vai ma numera o telefoni e te faafesootai ai. Lea ua taunuu mai tonu Kuisalani tatou vai ua taua o le Vaisasalapa ma le Vaiesi ma le Moringa. O vai nei ua logo faatutuila le paia ma le mamalu o le tatou atunuu aemaise latou ua aafia i le faamai o le kensa. Aua e te faatalitali se i oo atu le kensa ia te oe, a ia e inu ae le i oo mai le kensa e protect ai lou tino aemaise lou soifua maloloina. O le vai lea le Moringa, tasi lea vai ua aave ona tala o lo o faapena ona manuia ai le tele o gasegase. Aua e te nofoai le taimi lenei lea ua taunuu mai tonu o Kuisalani le tatou vai nei o le Vaiesi, Vaisasalapa ma le Moringa o tama matutua ia e na te talepeina ia gasegase o lo o e aafia ai, aemaise ai le fatugao, toto maualuga, suka, aemaise foi vaega o lo o amata ona aafia i tulaga pei ona i ai le kensa. Aua e te faatalitali e asiasi mai le kensa ia te oe, ae inu muamua Vaisalapa ma le Vaiesi ma le Moringa e faapena ona e tetee atu ai e oo mai le kensa ae ua lavea ona ave i le malolosi o tatou vai. Natura o mea, ma o vai lava ia sa tupuga ma faafailele mai o tatou tagata, aemaise ai le faamai lea ua le mafai lava ona i ai se vai fofo, ae ua pau lea o le fualaau ma le vai e mafai ai ona tatafi ese le tulaga o le kensa. Afai ua e aafia i le kensa po o lo o toe foufou mai le kensa, inu nei sau vai sasalapa, inu nei sau vai esi, ma le vai lea ua taua o le moringa e matautia le malolosi aemaise ai na te talepeina le anavatau o le kensa i totonu o aiga aemaise ai foi le tele o aafiaga o lo o e aafia ai. Aua e te nofoai ma aua e te faatalitali se i oo mai le kensa ia te oe. Inu nei e te manuia ai, e protect ai foi lou tino aua faamai pisi. Aua e te faatali, valaau mai loa le tatou turisi ia i so o se taimi o le a kiliva atu mo oe i taimi uma. Lea ua i totonu o Queensland nei. Ia lena, a, aua, na ua i ai le telefoni e te valaau mai ai. Telefoni lena, aua ne i e misia le tatou, a, tasi lena vaega foi lea ina ia tulimatai pea. Ia, o lo o faapena, maua ai soifua maloloina, a, A o le amata la tatou, ou te faatoe faatalofa atu nei i latou ia i luga o le tatou upega tafailagi, aemaise le susuga ia Pastor Vaita, ia ma le faletua ia Heta. Talofa lava Pastor Vaita, e manatua pea oulua i taimi uma, aemaise foi o tatou mafutaga. Le mafai ona galo, momoli atu alofaaga mo oe, ia lau susuga faafeagaiga ma le faletua ma le nofo alo, ia faamanuia atu le Atua, aemaise foi le susuga ia i le tatou fomai ia Fereti, ia Lomalavae Fereti Purcell ma faletua ia Muta ma le Ekalesia. Faamanuia atu le Atua, aemaise foi tuafafine ia Fipe Seuala, ia ma le fetalaiga ia talofa lava Lalau Faatiga lenei vaega o le taeao. Malo soifua. Faatalofa atu pule o le tatou meta lea ua mafuta mai fale na tapu susuga ia Luaiva ma le nofo alo. Talofa lava, malo fale le tapuai, malo foi le tautua, malo saili malo ia le tatou atunuu. Talofa atu foi ia Taulealo, malo lava Taulealo, ioe, malo faafetai mafuta mai. Fa Aiolupo, malo lava Fa Aiolupo mafuta mai. Momoli atu alofaaga ia Sikopa, Poua malo, talofa lava Sikopa. Faamanuia atu le Atua Sikopa Poua malo ia te oe, aemaise foi le Alali Seti. Talofa manuia lava polokalame uso, talofa lava le Alali. Ioe, o le Alali ea lea pe sa, le sa aiga ai le motu tele Salafai. Malo le Alali faafetai tele mafuta mai, momoli atu alofaaga mo oe ma le aiga, aemaise foi ti e Pati Asiata. Talofa lava e Pati Asiata, talofa malo le soifua manuia i lenei vaega o le tatou polokalame. Tui and ia Kimo Leilua, talofa, malo lava le soifua manuia ia i lenei vaega o le taeao. Vaia Setu, talofa lava and Sam Fretton, malo lava Johnny Soalo, malo le atogauga le Tuitoga Fuiava. Talofa lava le atogauga le Tuitoga Fuiava, momoli atu alofaaga mo oe, matagofie lou suafa, ia faamanuia atu le Atua ia te oe ma le aiga. Ulusese Pau a Taisaili, malo, malo Ulusese, momoli atu Taga Mealoa, faafetai tele Moeloa, faafetai Taga Moeloa, momoli atu alofaaga e moni, Faiumu Samuelu, talofa lava sister, sister au lelei lea le tatou mafutaga, ia ma i latou uma lava Siana, Tuigaleava, Vui, ia malo Tevaga, faafetai tele le atu, le atu Avao, ia Sio, talofa lava le atu Sio, le atu Avao, malo. Mose Ese, malo, ia lena. O le tulaga foi lea sa avatua ia i le last week, faamatalaga o le vaiaso lenei, le tamaitai foi lea i le suafa ia Lia Iulio, lea, lea na ou avatua ona o ni ana tusitusiga le mafaufau sa fai foi i luga o upega tafailagi. Na ua outou silasila e ia i lana tusi lena, pei e foliga mai ia na te tuuaia ai. A o le upu lava lea pito sili ona ou le fiafia ai, Larry, a, le upu lea e pei ona fai atu, ua pepese tagata ia i upu a le fafine lea o aumaiga. A, o lea ua pepese ai latou nei, ae o lea e faatutu ia lana tala, a, i le, ia, i le Afioga i le Palemia. Faalogo lelei oe Elia Iulio, a, ioe Elia Iulio, a, faafofoga lelei oe, a. E laki o gae ke akamai o gae aoga ma mea foi o a filter foi lele o le o le o le o oe le isi fafine faiga ai lo kaa le ola nei totonu o Safata. Totonu o Mulivai Safata e nofo ai le fafine kaa lea. A o ngā ua faamamulu atu le fia 10 miliona i tou lima. A i ai ni mataupu faapena o le Fono Faavae o ngā ua avatu ngā ua i ngā. E leai se mea a le Palemia e faia i vaega ia. O le a le le a le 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 se galuega a le Palemia e avatu e momoli atu ai le le mea lea e te manao mai ai a le taoga sao i o le a foi le Fono Faavae. Oe le fai oe le fai sao i le tala lea. Logofie le tagata kaa ma le ola faalagolago ma le paumumuku solo i le nuu. A, ke faia mea ia. Ioe. Logofie le tagata kaa paumuku kaa solo. A, ke faia tuuaiga leaga ia. Ma faaigoa mai le Laauli le Malietoa ia Larry. A, a lea ua fai atu ai ki oe. Afai o faafofoga mai Mulivai Safata, ia o lea foi la lai tupai, a, aemaise latou ia ua tatau ona fai se tou fuafuaga i le maile lea. O tagata nei o lea e matuai oti ai ia itumalo. E le na le pau foi la le mai le se tulou, leai a. A o le toatele o isi tagata ia e latou te lalalu mai le faigamalo, aemaise la o le mea lea la ua pei ua matuu atu ma ua faamanuia le tatou atunuu i faamanuiaga tetele. A o lea lava e sau le taufaaleaga lea. A lea e sau le taufa, tulou lava le afioaga, tulou lava Mulivai Safata. Leaga e i ai foi nai ou aiga na e i ai i ina e fai si outou fuafuaga. A tou vaai i le tauleagaina o le afioga i le alii Palemia, Larry, a, ina ua alu atu oe ma avatu matou igoa i lau siigamai, tou vaai i ai. E sau ai le tala lea, ailoga o faigaluega. Afai foi na faigaluega, tasi la lea olaola i mea a le Malo. Tasi lea, na totonu lava ni o lea e ola i mea a le Malo. A, afai la faafofoga mai le afioga a Mulivai Safata, lea, taga'i ifo lava i le maile lena se tulou. A, ua tatau ona fai ai se faataitaiga o se aoaiga. E le manuia leaga o le tasiga o le suafa o le Laaulialemalietoa ma faalagilagi i nei matai, i nei moemimi se i tulou, ma fai mai o Larry. Manatua lelei le tasi le igoa lea na matuai lalau ai e tagata ia le afioga i le alii Palemia i le suafa lea, le igoa lea, Larry. Tasi la lea tagata sa tatou iloa na lafilafi mai tua o fake pages. Ia, ioe, le ala na avatu sao se tala ia te oe lea, a, faaaoga lelei mafaufau. A ua maua se 150 e ai ai, ia, faaaoga lelei. Ae aua le faaaoga e manao toe manao i se isi mea. Na i ai le tou fono faavae agai i ai. Ave ai le tou faasea ma au, e leai se sootaga a le afioga i le Palemia ia i le tupe na ua avatu ia outou. A i ai la ni mea faapea, ia, lea ua ou avatua lenei vaega mo le tatou, mo silafia e le tatou nuu, Mulivai Safata, tulou, ia, ioe, lelei lava le avatu i luma o tamai maili e tulou lava, a, tulou lava. Ia, ia silasila atu ai le ituaiga tagata la le lē oti ma mama ai ia mea lelei a le faigamalo lea e fai. A, lelei lava le taitai aua o le toatele o tagata lea i totonu o Matagaluega, la e ai ai, a, e oo mai le taimi o lea latou te taumafai e tutu le afi, a, ma faamumu atu ai nai tagata lelei la i ai, a, se taimi tatou oo atu i ai. Le isi la vaega ou te fia ata ai, a, ua aumai soo e tagata lea i luga lau ata lea, a, ma, ia aemaise lava la Fuimaono lea, a, manatua foi Samoa fai atu ia Fuimaono tala lelei, a, lea i ai lou ata. Ou te le, ou te le o fiafia la, ou te le faapea ou te le o fiafia, ae ou te fiafia tele, a, le lelei tele o tagata lea ma leo ma faalauiloa lou ata, a, a vai e aulelei lava le tagata, a, lea la ou te vaai atu, uma foi ona aumai, manatua lelei Samoa o le tagata lea i tua o le Fuimaono tala lelei. Pei ona fai atu, o page, o fake nei, a, e toatele la ua i totonu. Pei ona fai atu, ia, lea na maua atu ai le tatou, a, le alii faalele, a, le fomai, a, talapepelo foi lele i le fepuleai i lisi le a fepuleai, a, ia, uma loa sui ese le igoa, matua, e i ai latou la i totonu i ina, lea la ua vaai atu la e sau ma malae o Vavau Pearson, a, ia, o le uiga la o le tala faapena, e oo loa i le mea lea le Fuimaono tala lelei, a, tou vaai i le igoa la lea e aumai ai, ae tou te iloa le tagata lea i tua o le mea lea. A, tou vaai i le ata lena e aumai e tama, ioe, ioe, manaia o le tama sasao a tama, a, ia tagata le, o fepuleai la, a, fepuleai lisi fepuleai na aumai le, ia pei ona fai atu, ia na outou malamalama i tagata le i tua i ina, a, ia, lea la ua i, la ua i totonu ma le vae o maiga i le mea lea. Lea ua i totonu ma le vae o le alii lea o Sinapi ma le aualii pepese ia lea, a, pepese auleaga mataga mai totonu o luga o YouTube, a, ia, ia aua i galo, ae pei o lea toalua lea lea muamua atu luma. O le isi la lea vaega ou te fia ata o le tagata lea i tua o le Fuimaono tala lelei lea ua tatou iloa nei, a, aua e moni o lea e i ai maiga ma se vaega, a o le tagata la lea e malolosi le laulauavale, o le tagata lea o tagata. Lea ua tau atu sao lava le tagata tonu lea o tagata, o ia lea e, lea ua ou iloa nei, upu ia o taofia lea foi ua matua mataga upu e tautala i nei tagata soli. A. Lea la ua taofia upu ia, ma ou iloa lelei ai, tagata tonu lava la le lea sau nei, a, le ke na oso mai foi le Fuimaono tala lelei. O tagata, Lea ou tau atu ma le, o ke musu fanga le avatu luga upu ia na, na lalau e tagata i isi vaega ia. Leaga e matuai matuia lava. A, lea ua muamua ai. Lea la ua iloa le, aua lava ne i, so se mea, po se se post e sau, Fuimaono tala lelei, ae sau ai ni upu mataga, o tagata. Lea ua tatou iloa nei, lea ua fai atu sao lava, la foi e faafofoga mai le lagi, o tagata. Leaga o tago avatu luga ata matua le manaia se, a, se maitau atu, se maitau atu i tatou atunuu. A tou vaai la le mea lea e fai a i tagata ia e a foi, tagata ia e alu i tagata lea ma alu e fai interview sole. A o upu la sole matuai matautia. A, e i ai le taimi ou te avatua i luga upu ia ma faatusatusa ai loa i mea ia e aumai e tala lelei, e Fuimaono tala lelei. A, o le matuai matautia. Tasi lena vaega ia, ia, ia outou tulimatai pea le, le page lena. O le fake page lena o le tagata lea o lea e i ai i tua i. Aua e moni o latou uma e omai na, o latou uma e lalafi mai i tua i, a sau loa upu malolosi, lea, leaga lea ua iloa nei, e le mafai e, e le vaega ia ona fai ni tala leaga foi e. A o le gagana lea e i i, ma le gagana lea e aumai e Fuimaono tala lelei tagata, lea, lea ua ou iloa nei, o tagata tonu lava lea, a, lea e suafa i Ia, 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 ua tele koe taua ia pulotu faaigoa o tagata tulou lava le suafa matai, a. Ae ou te ofo foi au ia le suafa matai o le pulotu, aua o la ua taofia le suafa matai o Sala. Ae ou te ofo foi au ia le itumalo ma le nuu e ona le suafa ma aiga, e ona le suafa lea o le pulotu, lea e tauave e le tagata lea, a. Ua matua maimau, matua faatasina i le ala, a. Tasi lena vaega. Ma le isi la vaega foi lea, a. Ua ou toe aumaia le vaega lea ona o le talofa i le Minisita foi lea sa aumai lana ata i le, a, ia, i le tulaga foi lele na aumai ai lana ata e le aualii ia i luga o le, luga o le vaa. Ou te ofo, la ua fai mai le ai mamoe, fai mai le ai mamoe, e le o, e le o le alii lea na puea le ata, a. Pei lava tagata ia tatou te valea ma le, a, ma le tatou le iloa o le tagata lea na te faia ia le ata pe so se tagata na te puea le ata, ta te iloa i le taimi lena te puea le ata. A se o taga e avatu e avatu lava le vaega lea. E ala ona avatua le ata lena, a, ona o le matua matautia le tagata, tou vaai. Le ala la na faifai mai loa le aualii ia, ia se faipule ma se Minisita, le afioga i le Minisita, ona o le alu fua o le tagata lea, pue mai le ata o le afioga i le Minisita. O le tagata lea o le matuai, a, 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 a tuu se isi itu, o le tasi lea mai lea a Vaaelua. Le lili lea o, a, o, o Elisala, tasi lea mai le, mai le ekoeko, tulou, mai le ekoeko ai foi a, a foi a Vaaelua. Tou vaai i ai, o tagata ia a faapea o la e faigaluega i le taimi lenei, tasi ia tagata e tatau ona aveese ma le ma, ma, ma le ofisa, ma, ma mea ia o galuega sa i totonu o vaa. La e le toe manaomia e tagata faatupu vevesi, ma atili ai na tupu le femisaai o aiga ma, ma nuu ma afioaga. O le ituaiga tagata ia, ua tatau lava ona fai ai se faaiuga ma e le tatau lava ona toe tuuavanoa i ai le tatou atunuu leaga i le faigamalo leaga o le a atili ai a, na alu le taufaaleaga, alu le taufaaleaga a. Le ala lena Samoa ou te fai atu ai i le tagata nei, e le tatau ona toe tuu i ai se avanoa. La atu ai ma le isi pi o fuaelele o tagata na fai atu ai fua. Mafua na fai atu e pi o fuaelele o tagata ia le, ia le mea lea. Ona foi ua aumai fua i luga ma pue fua ata le afioga i le alii Minisita. O le, ua ova le loto leaga. A, mea lea le toe, e le toe uma ia i latou nei. Ia tasi la lea pei ona fai, tasi la lea tagata na ola fua i, a, i tupe a, a le pisinisi a le tagata lea o Vaelua. Ua faigata la ona mitimiti atu ua le toe i ai. Ia lea la ua iu ana sau loa taumafai e tau faaleaga sui ma, ma a, le tatou faigamalo, sui o le faigamalo. Pau lava la lea o lau fautuaga, ua tatau ona toe faamalolo. Lea ua matuai manino lelei, o ia e ona le ata o puea. Tagata tonu lava lea. Po o fea la e pepelo i ai, e iloa ai le a, ia i lana profile lana puega le ata. Pei ona fai atu, e le tatau toe tuuavanoa le faigamalo i tagata ia. A kilia ese loa tagata nei, ia o le tatou ata vaaia lea o le a matua manuia ai le tatou atunuu. A, so avatua lava le polokalame a le aualii na fai ananafi, a, se i tulou lava, ia, o le tulaga foi o le tatou faamasinoga, a, ia, i le pito o le faamasinoga, lea ua toe tuu i le masina o Setema le faamasinoga foi lea ia Malieka, a, o lea la ou te fia ata ona sa tetee ia Malieka i lana, tetee i lana faa, lana faamasinoga. Ae ia tatou malamalama silafia Samoa, na matua manino lava le a, ioe, na matua manino le Observer le tusi a Maleka na tuuai ai le alo a le alii Palemia. Lea la ua tu ma kekevae, fai mai loa e matua leai ma sana tala, la la e tetee. E ala ona avatua ia le mea lea, leaga foi o le tasi lea tutuafi. Seiloga e matua kuai ifo toele le au vaega le HRPP ma le latou Observer i le eleele, faatoa tuu ni avanoa. Mautinoa la, tasi la lea usitala o le a loka ni lana mea mo le fai tala pepelo. Ave taavale ia le alo o Laaulialemalietoa, fai mai le gata i le ave taavale, a o tagata lea sa lea sa faasala, la ua ave faamaualuga. Ua vaai upu e le tatau ona tautala i le tusitala, i ai la lou talitonuga, tasi la lea tusitala, ia ua lata le taimi e alu i tulaga ua tatau lava ona fai se faaiuga i tagata ia. Lea la ua vaai le mo le alu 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 faiva lafi i totonu, ae alu i luga tofa mai ia, no guilty. Ia ua la. O koe no guilty foi la ia. A o lea na fai mai ia, o lea ua maua atu nei tala, o lea o lea whanau a Laaulialemalietoa lea, ua nei la. Sola loa la faiva, nofonofo i totonu, ae sau lo tagata lapoa faigaelo, a tulou, ia lea la alu nei ia, e tali nei o mea ia, ia nofonofo le fia, a ia ia la ina, pe o atu la le apusava e fai oe, fea la tu ai le apusava. Fea o tua sailele, ia na, ia ma le latou HRPP, ia, lea la ua ou faalogo atu ai le, ia, i mea la lea sa talatalanoa ai le ai mamoe lea ma, manaia foi o talatalanoa i le ai mamoe, o vaai atu ananafi i le faasoa mai Asiata i le Freedom of Samoa, tagata tonu lava le e ona tonu lava le page lena, lea ua maua tatou o le tagata lea e ona le page lena, a ou vaai atu i le tulaga la i ai, ia se taimi faamatala atu ai, lau faamatala atu foi i le tatou Asiata ananafi, ae o le tulaga ia o le mea, ua leva ona avatua le vaega lena. Leva ona mafuta foi ma tagata sa record ina le a, le talanoa a le toalua lea, Kalala, figina Kalala e nofo nei, ia lana molimau sa fai i totonu o le falesa. Ae o te fia faasoa atu i le mea na tupu ananafi i le latou faasoa lea, lea la e fai mai e pei e au le toalua mai ngā failele, ma le tala lea e fai soo e laulia, o le a le mea e faafefe ai tagata, aisea e faafefe ai e le faigamalo ia i tagata faigaluega ma lea la e foliga mai e au le vaega lea, ia e le i mo le mea lea o le leak o information foi i tua fuafuaga a leoleo, se i tou faafofoga ia usi lelei lo outou silasila i mea ia ina ia tatou tulimatai ai pea mo le tagata ua popole ma fefe ona o lea ua latalata atu le falepuipui tagata le Limoni. Le mea le isi mataupu lava lea lea ua ou toe manatua nei la uma. Le mea lea o le suega o nai tagata ia po o ai e liki i tua information ia mea ia. Le faafefega o tagata ma folafola i le a ma le a ma le a pe a maua. E le o se mea fou lea mea. A o faatali mai le HRPP, na tupu lava mea faapea. Na nga vaai tagata faigaluega i le mea piopio, e tatau ona faailoa. Ai la le auala e le faailoa ai, e tatau ona sue tagata le auala e faailoa ina ia, o le a alofa tagata i le mea, fai le mea moni. Leaga la e popole tagata, o tagata foi e tau e fai galuega faamaoni. A o le mea lea i nei, o le suega o tagata faafefe tagata. Ia, o lea fai mai le ata lea na pue mai Savaii o le Minisita lea na tuu vai i luga o le laulau. O lea ua ou atu ai i se tasi o, a, ia o faapea o le tama fanau a se tasi foi o faipule, ia o se tama o faipule a Vaelua. E tau i ai i se tamaitiiti lea po o lona atalii. Lea ua tuuai faapea o ia na pue le ata lea. A mai e sue atu e le faigaluega. Le mea le isi mataupu lava lea lea ua ou toe manatua nei la uma. Le mea lea o le suega o nai tagata. Ua faafofoga la i Samoa. Ua tou faafofoga la i le mataupu lea. Ia, O le a la le isi mea la tatou toe mamao ai lo kou silasila, lea ua ka'u sa'o e limogi i, e lē o se mea fou le liki ai o a, o faamaumauga a le Matagaluega o Leoleo. A, taua ia o le, a, o le, o le taua ia o le tatou toe puega mai o latou polokalame ia, lea ua tatou iloa ai, leai e le o se mea fou. Fai mai a, o le mea lava lea o le taimi o le HRPP, o le taimi o le HRPP na latou, na latou iloa lava mea ia. Ea, e fai mai a, ea, e tatau ona liki mea i fafo. Toe faafofoga tasi a, lau avatua na le amataga, na le amataga i lana talanoa, fai mai lana tala, e le o se mea fou le liki o mea i fafo. Tou vaai la i ai, leitioa atoa tele, ola ma soifua maumau. Le mea le isi mataupu lava lea lea ua ou toe manatua nei la uma. Le mea lea o le suega o nai tagata ia po o ai e liki atu information ia mea ia. Le faafefega o tagata ma folafola i le a ma le a ma le a pe a maua. E le o se mea fou lea mea. A oo foi taimi o le HRPP, na tupu lava mea faapea. Na na vaai tagata faigaluega i le mea piopio, e tatau ona faailoa. A i la le auala e le faailoa ai, e tatau ona sue tagata le auala e faailoa ina ia, o le a alolofa tagata i le mea e fai le mea moni. Leaga o la e popole tagata, o tagata foi e tauto e fai galuega faamaoni. A o le mea moni. Ia ua ala. A. Alu le osofaiga a leoleo, maua atu ai le numera telefoni e toalua mai nai o, vagi nai, maua atu i o i fea, i le mea lea o atu ai le osofaiga lea, atu leoleo aumai, maua atu ai le telefoni, uma ona vili nai, ua le osofaiga lea Lea la ua fai mai nei le tagata lea, o lea, o le mea, e le o se mea fou, o le mea ua leva, mea na fai i le taimi o le HRPP. E tatau ona liki atu mea a le, a le, a puipui i, e tatau ona o e sue isi mea ia, a, ia, ia liki ai le mea lea. A lea ua toe, o le a la le isi mea ta e umi ai ona tagitagi pepelo oe maiga? Aisea le mea e te tagitagi pepelo ai, fai mai nai, na te le iloa, a lea ua tau mai i. O lona uiga o le mea lava lea na mafua ai ona toatele tagata maliliu ae le iloa po o le a le mafuaaga. Lea. A lea ua tautino i Limogi i le taeao nei i le aso 30 le aso mulimuli o Me, mas, a, ioe, le masina o, le masina lona fa. Le masina nei o Aperila. Fai mai a Limogi, e le o se mea fou le liki o mea i tua. O le liki o mea i tua, e le se, e tatau ona o e suesue a, a, a faigata ona ave oe i se auala ina ia liki atu ai mea a lea ua tau mai i lona uiga, o a mea leaga o lea e fai i totonu o le Matagaluega a o Leoleo, a, e manao ia, le a le, a lea fai mai nei, lea ua sauni Matagaluega Leoleo e o i o, a la ua liki mea. O le, o le, o le gagauga tonu lava lea, lea ua manao ia, le o le mea lea, sa ola mai ma le HRPP. A, o a mea leaga o la e puipui, puipui. A o le mea la lea ua tatou vaai atu nei, tou vaai la i ai, matautia mo le aisa, matautia le mea lea, a o le a le mea lea i ai? Aua ne i, lea la tatou iloa nei, o le mau lava lea i le HRPP, lea e oo mai i le taimi nei, o lea e faatino ai le mau lea. A, lea manao ia, lea la sau ai la vagi lea ua maua nei, ia, ia vagi ma le isi leoleo, ona o le mea na sau ai. A, ua leai se puipui o le soifua ma le ola. O le maliu foi o Peniamina, ioe, a lea fai mai e tatau ona liki. O a ia ituaiga mea faapenei, o lea o le a ola osofaiga, ae vili oe a foi, sauni o Peniamina o le atu fana mai loa. O le pogai tonu lava lena o le tala lea a Limoni fai nei. Se atu le tatou polokalame nei ina ia oo atu le mataupu lea, leaga lea ua, lea ua tatou iloa nei, ua leva ona ola la leoleo ia. Leitioa foi la fai e leoleo, leaga ua uma ona, uma ona tapenaina e Sailele tulaga uma ia. Lona uiga o le, o le, o le anavatau lava lea na mulimulitai ai leoleo. E oo mai i le taimi nei, na le nofo mai le isi leoleo lea o Salale. O Salale o le isi leoleo na e uma oo atu ai lau tala. Tasi lena tagata lea e liki ai tele o mea i tua. Tasi lena tagata lea ou te talitonu ma lou faamaoni ua tatau ona talai ofu. A o lea la ua tatou iloa nei, lea ua matuai tau mai lava e Limoni i i, a, soli, matautia. Matua matautia le mea lea ua tau mai e Limoni. E le o se mea fou le leitio mai tua. Ua vaai la i faiga leitio a o atu ai. O le fesili la lea, o fea la ua ave ai aisa ia na maua muamua? Ua na le o atu lava maua mai aisa o tupe. A lea la ua iloa nei, tasi la lea tagata lea e manuia ai, o Limonu. A, iloa lelei lava e leoleo lau faiga o atu lava, ia o atu lava aumai mea na aumai lava, leai ma nisi e loka, na aumai lava toe mai tou mea, toe o. Lea ua tatou iloa i le aso, faafofoga mai pea i le isi lea aga faasausau. A uma fai mai e uma le vaalele, tausaga ua lua vaalele. Ona fai mai lea e 2 tausaga ua i ai le vaalele. A lea ua fai mai e 5 tausaga, a, totonu o le 5 tausaga. Ia, ioe, o le eseesega lena o le talanoa a le tagata na iu mai fafo ma aoga lelei, ia ma le tagata e le lava le ola aoaoina. A, o le eseesega tele lava lena. A, matou te le o talanoa atu la faapea matou te fia popoto. E le talanoa atu leaga ua matou foi mai ai. Sa galulue ai ma faatino. A, e lea la ua vaai ai i le tulaga lea ua i le taimi nei. Lea ua pei ua manaia le mea lea mai e tufa tupe, faafiafia tagata. A, a le la le mea lea ua i le atunuu. Matua pagatia. Ua le iloa e falemai, fomai, faapefea ona fai taotoga ma faia e mai. I le le lava o fualaau, le lava o mea fai togafitiga. Ma talatalanoa ma le isi, e le sese lau tala, o le toeaina ma talanoa. E maualuga le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia Aso Gatai. Ma soa, ma isi toeaina. E lua au fualaau ia na masani ai ona maua i le falemai. Lea ua le maua. Ia lea la ua ua le faatau mai. E $186 i fualaau ia e lua. $186. A o mea sa maua fua i le falemai. A uma fai mai e uma Ioe, a, sorry. Lua fualaau e 180. A, ko vai le veiloga nga mea. Ia fai mai uma tausaga ua lua vaalele. Mea muamua, o le tulaga mea tau vaalele, e le oo sau tala ae na le mapugipugi mai lava ma faatalitali. A, na le mapugipugi mai lava ma faatalitali. O tou uma e te galuega i le vaalele, na le mapugipugi lava ma faatalitali. A, a o talanoa atu la i le silasila la i le tala lea e aumai, o le manatu tauave lea o le toeaina lea, o lea e faalagia o latou e popoto ae e vaivai ia le tatou faigamalo. O lea foi ua outou faafofoga i le taeao lenei, ia mai, leaga sa, e ala ona ou talanoa atu, leaga sa, a, e iloagofie le tagata na, na aoaoina lelei ma maua ona faailoga. Sa o i ai foi, moni sa e i ai, sa e gaoia ai le a, $100,000 mai le malae vaalele. O le eseesega lena mo le tagata atamai, faalogo nei o Limoni, o le eseesega lena o le tagata atamai ma tagata e i ai ona faailoga, o le gaoi, gata maimau tupe a le Malo na faaaooga ai, sau loa a, taumafai e gaoi, a e leai la se upu taumafai, sau loa gaoi le $100,000 i le malae vaalele, ae faasao oe i le fau lele e Lusifa. A, ko vaai i le mea na fai e tama ia. Lea la e te tautala mai, a, ma e faapea mai, e le iloa e tagata leaga e leai ni faailoga e pei o oe. A, o outou sa i ai kou. A lea ua faaali lou fia poto. A, mea na o le fia poto o tagata, a, fai mea mataga i lalo o le laulau, ia i si toalua si fomai. A, e faaaoga ai auala faaneionapo, faaiga o le Facebook, faaele lea o le a foi, o le fagū. A, uma laia e a, o ai tiga i ai, sau lou tiga, ai si ai, palasalua lelei. Mai ia se ia se o le fako se ia, ia, ia. Ua la ave oe le aiga i le faamasinoga. E tautala la tagata a e fai mea mataga, a, ma tautala mai oe le tagata pito sili ona matua maua oe i le mea lea o le matuai mataifale i, o le mea lea tau mataifale la e fai i lalo o le laulau. O o i le laka na tupu ai le mea lea e talanoa atu ai. E sili la lou talanoa mai ia ma, ma, ma taumafai e taumatau i lalo le mafaufau, nai lo le agiagia faapea le mataga na te agi mo oe. Ko vale le mataga, sa ua le mataga fai mai ia, o matou ia sa fai tusi, sa matou aooga ai, sa matou i ai, a lea sa e i ai, e gaoia ai i ina le a, 100,000+. Lele loka nai tagata 10,000, 20,000 gaoi, la e loka i le taimi nei o i Tanumalala. 100,000 leai ma se mea, leai ma se mea o totogia. Ave oe afi ae ave olo ia, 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 ia afi, ave oe 100,000, ae ave olo tele o afi, ia tailo i ai. Lea la ou te talanoa atu i mea ia, ia te oe le Limoni. Lea la ua e talanoa nei faaali mai lou atamai, tou vaai la i ai i le, i tou tala faufaualuga na. O le a se tou tilotilo atu i le atunuu, faagasologa, Lea foi te fanaga mai le fomai, o le mea pito sili lea ngai, tulou lava le Ekalesia Mamona. O le toatele lava o foi, o mea lelei o le tatou atunuu, tasi lea Ekalesia e avatu la latou fesoasoani. E ala ona ou le ioeina le tala lea Limoni ua tauvalea ai fua le Ekalesia. Tasi lea Ekalesia o le tele ia o ana faamanuiaga e sasaa mo le atunuu. Matau le faatoa uma le tsunami. O ai le Ekalesia na muamua i o? O ai le Ekalesia na muamua i o? Ekalesia lea. Ia, ou te le talitonu i le tala lea na faapena ai isi tagata maualuga o le Ekalesia Mamona. Na alu talanoa le tulaga lea i le, i le mea lea e tasi le fualaau e 100, ou te le talitonu ai. O lau lava lea gakula o le fai o tala fafatu ma faaleagaina ai tamaliiaga o Ekalesia ma nona tagata. Ma e leai ni fualaau na ave fua e oo sona tau i le tulaga lena. Lea foi tou te faaleaga maia ia le tatou le tatou falemai. Aua tou te popole e agai atu le faigamalo ua matua leaga atoa le falemai ma fualaau. Fea o i ai le le case o le kema lea na ave e tagata ia le tagata lea na gaoia mo mea o pusa fualaau. Fea o i ai o ave i na mea? Le mea na i lo tou taimi, lea na fai ai se agaga i le lele ai. Tatau tou talanoa mai i mea na, ae ua ana tupu le mea na o se isi o le FAST. E le moe outou, tou te le momoe e faasau, faasau pea. Le ala la ou fai atu ai, fea la i ai mea na? A le talanoa mai ai i isi, i se isi taimi sui mai isi tou talanoa. A o lo outou talanoa soo mai i le mea lea, o le falemai, taoto la ua agai atu, tou vaai i le mea lenei ua i ai. Lea ua agai atu nai palalagi ma nai Saina ma nai latou e faatino le tulaga foi lele, sa tatou sau ai i le 80. A, mai lea ua toe faatepa tatou i le 80. Sa lelei ai mea uma i taitaiga tagata sa i ai i lena taimi. Na faatoa sui lava le mea ina ua sau le tagata e leai sona faasinomaga, sau i totonu o le o le Malo, na sau e sulu mai se vaepau, ae na na maua le se vaesulu, nofo loa ma fai lana fuaao i le Malo ma le atunuu, ma lepe loa. Lea la ua pau ai i lalo. A, o le taimi la o outou, lea na pipilo ai le atunuu, lea na matua maoni leaga ai le tatou falemai. Lea ua agai atu tagata e alolofa moni i le atunuu, lea foi ua amata ona sasaa atu faamanuiaga o tulaga i fualaau, lea lava e posiposi e le faigamalo, aemaise a le afioga i le Minisita ma tulaga uma, ma i latou pulea, ia tulaga faapena. Aua te popole fua oe, a, leaga o le mea lea sa tou i ai, e le siakia outou i falemai Motootua. Tou te faaaoga tupe a le atunuu, tou te omai ai nei e fai tou siakiga. Aua la te faamaga oe lea lou aiga gaoi le a, lou pikapika i lalo o le laulau, oe lea Limoni i lalo o le laulau ma, ma e tautala fua i le falemai. Pau lava le faipule na alu e siaki i le falemai le la, na o le Laauli a le Malietoa. Pau lava lena tagata ou te talitonu, pau lava lena o se faipule po o se Minisita po o se Palemia na alu e vaai le fomai ae alu i o le toatua. A o outou, tou te tauai mai fafo, tou te fetagisi mai fafo, ia la avatu la oti ia tou tau mai fafo e fai tou sailiga. Le ala foi na e le talitonuina tagata aukala e fai mai, leaga te le alu i falemai. E leai ma se mea sa e Minisita i se soifua maloloina. Pau lava tala ia e te faalogo i ai, na le o atu lava o le au le au lotoleaga ia, aemaise faatoa leaga falemai, e puna mai luga mai. Lea le matua vaai matua i faaletonu lava le falemai. A o lea tatou te vaai ai i ataata mai o manuia, la ua matuai manuia i le tele o le falemai, aemaise la ia le falemai tele i Motootua. O lo o tau tapenapena i se a, matuai gasu atoa le mea tou faia. Leaga sa sue ai tou tupe, tou vaai ai le atoa se tausaga ae tutulu. Tasi na vaega, a, lelei lava le fai ma avatu pea i luga, a, ia ma tulaga la na lea e te fai mai ai i le, i le, a, i le faaletonu, i le, i le, i le atamai lea e te fai mai sa e ata, a, sa e atamai i le gaoi. Na mai oe i Adelaide sa alu, sa alu i, a, faatolu na toe repeat oe oe i Adelaide, a, a i Apia leaga te iloa o le tupe a le atunuu lea e totogi ai, ae latou loa gaoi loa ma le, a, 100,000 le malae vaalele. Mea la na e eseese ai outou ma tagata vaivai. A faapea e vaivai le tatou faigamalo, ia, e vaivai le faigamalo ae matautia mea lea latou te faia. A o le mea lea e te i ai, e vaivai oe, gaoi oe, e pikapika oe, ia ma folo atu lava ma outou ma le vaega lena. Tasi la, le isi la vaega ou te fia faasoa atu i ai. Ia, se i faafofoga mai. O ni tala pepelo, tala ia talanoa atu ai ta. Moni ma faamaoni. Alu alu atu e fia talanoa foi ma Tuilaepa. Fesili i ai. Fesili i ai. E ala la ona faaumi lau tala i le mea lea ua ta oo i le falemai. O lau fesili lea na fai mai. E maua le tupe e ave ai le Palemia i fafo. Ae le maua ni tupe e fai ai mea ia. Ae pei ona ta talanoa i le amataga ma faasoa le mataupu lenei. E le afaina. Pe ana faapea, o lo o tigaina. Tigaina e taumate le ola ma le oti, se i tulou. E tatau ona fai. Mea e tatau ona fai. Ae o le alu lea fai mai o siaki masani. E lea la ua tatou vaai nei, aua o lea ua faatoa, aua o nei e 2 ai vaiaso talu ona alu ae foi mai. Ia o lona uiga la sa le tatau ona alu se vaalele faapea, taugata. Malie. Sa le tatau ona alu se vaalele faapea taugata. Sa tatau ona alu le vaa masani. A o le mea ia lea ua i ai nei, ia ua pei lava o ni mea ua... O uiga ia ua faaali mai, o uiga nei lea sa lauga i aso ia ma faaleaga le Tuilaepa i le atunuu. Ma i fuaao o le Malo. Fuaao o Samoa. Ia, o amioga nei, amioga tonu lava nei lea tatou te vaai atu i ai. E leai se popole i le atunuu. Ia lena, fuaao o le atunuu. Tou faafofoga i ai nei, le latou, la ua toe pepese le latou mea na fai. Lea tonu lava ua toe pepese lava latou i le latou mea, aua o le mea tonu lava lea na fai e Sailele ma le faigamalo HRPP. Fuaao o le atunuu. Maliliu tagata tuu i le container, fuaao o le atunuu. Maliliu tagata tasoa e aualii e feoti i luga o le auala, fuaao o le atunuu. Lea la ua outou faafofoga Samoa i le mea lea e isaisa ai si vaega lea. Ua malaga le afioga i le Palemia i le vaalele taugata. O le mea muamua, au fai atu ai le limoni, e leai, leai, leai ma se feau a se isi o outou i le vaalele mo le avega o le afioga i le Palemia i Niu Sila. O le mea muamua lea ia outou maitaua mai, e le o toe i ai se tou faigamalo le HRPP o iloilo i totonu o le faigamalo, leai. O outou i le taimi nei, o lea ua outou filo faatasi ma meaola. O le HRPP lava le la taitai ma outou uma ia, o ai lea ua outou faafesagai, o meaola. Puaa, povi, moa, isumu, ioe. E le o toe i ai outou i le agaia o le Malo i le taimi lenei, o le taimi lenei, lea ua finau tasi lava tagata ia sa outou manatu maualalo i ai. Lea ua outou silasila atu tagata sa ave i ai lo outou a, sa outou faaigaelo i ai ma lalau le vaivai, lalau le valea. A, aua la te tautala mai oe, ae faafesagai, vaai manu lea tou te faafesagai, ave i ai tou tala. O le tulaga lea i le vaalele lea e aumai ai, e pule lava le a? Le faigamalo. Pe 2 miliona pe a, e pule le faigamalo. A se a tou le tautatala ma tou faamamaga ai i le taimi na latou ai le vaalele taugata e aumai le grand granddaughter a Sailele. A se a mea na tou le tautatala i le taimi na? Leaga e tupu le mea na lea ki Samoa. A se a mea na le tou le pepese ai i le taimi lena i le latou le vaalele aumai le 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 tama le afio o Sailele i le iuga ua mai. Tupe ai? Tupe a le Malo. Mea na lea ou te fai atu ai, faasaga pea outou i manu la le manuti ma mea o ma faluto ma mea mo ma mea o a foi mea le manuti ae ae mai le oo ia outou, talotalo i ai. E leai se mea tou te talanoa ai fua i le vaa lea, po o le a le le ituaiga vaa po o le a e agai i ai le alii Palemia, faaaoga le mapuni. Ioe, vaai pea outou i manu la e, po o a mea e fai, maua le manu e le isi fai ai, a vaai atu lava la ua tietie mai le manu i le isi manu, ia te patipati lava lea i ai o alaga, o le mea lena tou te fiafia tou te matamata ai. Lea foi na sau fai mea mataga i le laka, ia i le faletua o si fomai lea. E ui lava ina fai i lagi ia folauga a le alii fomai, a o lea tau ave o le faamasinoga. Mea la lea ou fai atu ai, o mea ia tau vaalele ma mea tau a le Malo, lea ua saofai mai ma alaala mai i le a? Faigamalo o le FAST. E leai lava, leai lava se vaega laitiiti faapea e faapea mai ai e i ai se tou feau i le mea lea. La va lena, na le tou la la la, la la la, la la. ia tou o lea tou moe ma faatalitali le taimi e fai ai suesuega e loka ai oe. O oe na maliu ai tuau. Na e tu mai na le alii le o Salale. Tasi lena molimau i le mataupu lenei ua lailoa lelei e Salale, o oe le isi tagata na fesokia ia, o oe le tagata na fesokia tuau. A. E ia Salale le tatou faasologa. Ae ala ona talanoa atu pea i le au ai mamoe ia, ia na, a, ua vaai foi i ai i le, a, i le pesepese ai ma le ai mamoe lele i tainoino, a. Lea la ou te fai atu, o tulaga vaalele, po o le a le ituaiga vaalele e sii gasegase ai le Afioga i le Palemia, tau o le puni outou. Vaai le tatou lafumanu lale ma tilotilo i o po o le a le tulaga la i ai, pau na, a o le upu lava i tulaga pei ona i ai, leai e pule lava le faigamalo. A ua tiga tele tou loto i le vaalele taugata. E se mea la le fua le Afioga i le Palemia i le vaalele, vaalele masani. A ua outou fia o ifo lava outou, a mea e o ai. E le faatusatusa mai lau meaai ai pipika se i tulou, lau meaai gaoi, a, ma le Afioga i le Palemia. Aua le faatusatusa maia oe ma le Afioga i le Palemia e mamao ai sigi le va. O oe o le a? O oe o le pika ma le gaoi. Ia, o le Palemia lea ua i ai i Samoa atoa. La a faafefea ona e sau oe i lau tamai isumu ma tamai isumu ai mamoe na le te lua talatalanoa mai ma lua faaleaga mai, e le o ano atu le faigamalo ma le Palemia ia oulua. A, ia si tama lea ua mutu le vae lea, ua toe oo atu lava le mea o le ai mamoe lea ua ai ai mamoe i le lea la. E leai se feau te lua tautala, faasaga pea oulua i le mea e te lua oo i ai. Vaai manu ia ma talanoa i manu ma le lafu manu, a, ia po o a feau a le manu e o i te faaaoga. Aua tuu mai fua le isu i, e va i sigi le Afioga i le Palemia ma oe lea Limonu. E leai se tofi o le atunuu o e i ai, na e faipule, 20 tausaga e faipule, leai, leai, leai ma se vaega o le atunuu e o e iloa. Mea tau Matagaluega, leai ma se mea leaga e leai se poto masani. Mea na ou fai atu ai, o le eseesega lena o mea. E leai se poto masani a oe i totonu o le Malo. Leva na e faipule, na o le faipule lava. Mea na iloa ai lou faavalevalea, na e faavalea atu lava oe sailele, ma e valea ai. Ua e vaai i le poto tele o le tamaloa sailele, a, faaaoga oe. A, a ua ala ona malosi lou tuleiga o le mea lea, o lou manao e te sao mai le maliu ituau. E oo i se Matagaluega sa e sui Minisita ai, se mea foi lele, e leai leai lava se vaega o le o Matagaluega a le atunuu e te silafia. A e talanoa mai nei, sole pei lava oe e te iloa uma mea. Leai ma se mea. E lelei pe a faapea sa e i ai se Minisita o le o le aufalemamao, mea faapena sa e se Minisita foi lele au kilini tolu mea faapena. Leai se mea. Masalo e tau e tau maua sou experience i mea na, leaga i lau lava lea masaniga, e te tofutofu ai i ngā mea na. Ioe, le ala lena lea ou te talatalanoa atu ai i le vaega ia, leaga o lea ua tatou iloa nei, le e va i sigi oe ma le Afioga i le Palemia. Ma lea foi ua toe fai atu le tala lea, e leai, leai, leai ma se vaega o Matagaluega uma a le atunuu e te malamalama ai mai le 20 tausaga e nofo ai. Leaga e leai ma se part a oe sa take ina i mea ia. Leai ma se mea, ma le a, na le fasi o tagata, ma le ai pipika, ma le ai feluai, ai lele solo ma a, fai le kui na le a, kau faatea ai kiga o le a, o le faalatu le aisa faatea ai kiga o lo mai ua, ia lena. Tasi la vaega, le isi la vaega ou te fia aka ai, o le fesili a le alii lea o Aimamoe. A, o lea ua fesili le Aimamoe, a, nofo ma toe toto'o le tinititi, a, o le, o le Ekalesia. Ia se e lelei lava lou avatu pea le fesili a le Aimamoe. A o lea ua taunuu mai i le tatou polokalame Leala ia tusitusiga o lo o faamaonia ai mea ia ua fuafua e totogi e Samoa e aumai ai Tutuila i le Tutoatasi. A, mea muamua, e totogi uma e Samoa le feaveaiga o fautasi i le momoli atu i Samoa ma le toe faafoi i Tutuila. Mea lona lua, totogi, totogi uma e Samoa auvaa uma a fautasi ia e lima, le o atu i Samoa ma le toe foi i Tutuila. A, e totogi e Samoa le vaaiga i le taimi atoa i ai i Samoa. A, e aofia ai ma le puipuiga a leoleo. E togi pau le Lady Samoa e feoai ai Tutuila. Ma le isi, o le a faataga le omai o tagata mai Tutuila e aunoa ma ni pemita. Ae pei lava ona e saunoa Leala, o le matuia o lea faiga. Malie lava. Aemaise lava o lo o silasila Samoa i le tulaga leaga ua i ai auaunaga i Samoa. Le falemai lea tatou te talanoa soo ai. Le paoa lea e pe i aso uma. Ae aisea ua manatu ai Laauli ma le Kapeneta o se mea talafeagai mo tagata Samoa le faaalu o tupe ia e feoai ai tagata Tutuila, ae o lo o tagi mai le mamalu o le atunuu i le tele o le mau mea. A o lea ua Ka ko faalogologo atu le tagata e leai ma se seke apa a o ola ai se aiga i Samoa. Mea muamua, o a mea la e o lo o faaletonu i le atunuu? Kasi na o le muamua, matua le le tali mai le tamaloa o Fanuu a, le tamaloa amio leaga a. A o lau talanoa atu pei le alii lea o Mafi a, lea fai mai Mafi a, o lea ua taunuu mai le polokalame ia mea nei e taua a ua aafia ai le tulaga foi lele o malaga mai o Amerika Samoa, latou fautasi, totogi e le faigamalo a mea feoai ai, totogi e le faigamalo le mea e nonofo ai, totogi pau le vaa a le alii Samoa ia e malaga mai ai, ia ma lea la leai se visa a. Ia ma lea tulaga uma. Lea la lau tali atu ia te oe lea le ai mamoe totoo le tinititi makaifale a tatou alu ia faapea na mea na tau makaifale a faifeau ua fia fai a ioe ai mamoe a. Mea muamua, taofi, taofi, alu e faatoese le aiga lea na e fai ai le tinititi lea na e fai mai mataga ai. Mea muamua lena. O le omai e le vaa a Amerika Samoa i lea ua faatoa maua lea se se fesootaiga vavalalata a Malo e lua aisea sa faava faapea e Sailele ae faaofi mai e Sailele saiga i le va lea. O le a le mea lea ua naunau ai le faigamalo toe faafoi mai ona aiga. Leaga o le upu a le tu, mamafa le toto nai le vai e motu le soopapa ae le motu le sootagata. Mea na e vaivai tele iloa ki Aivalea. Pau lava le mea oe na le mataifale te gito lau lotu pau lava na e tele iloa. O mea e te faamaga ai se tulou, e leai leai lava ma se aia se isi o tou mea lea. Lua, o le agai mai o Tutuila ma faatino e Samoa le vaega lea, o se faaaloalogia lea. A, o se faaaloalogia. O tou manatua se sigafua lea sa fai i Togaimatu? O tou manatua le sisigafua matautia le mea makagaga na fai e Sailele ma le au faafiafia a Amerika Samoa? O tou manatua? E le i uma ae tu i luga tamaloa faataofi. O tou manatua lena, lena faafiafiaga ese le matagofie. O le faafiafiaga ua galo ia te au le afioaga o Amerika Samoa sa fai i le aso lea i le matagofie ia o lena sisigafua. La la fai mai le pese ma tulaga, solo e taofi ana tamaloa. Le taofia e le MC, e taofi atu e Sailele. O se aso mataga ma le toilalo lea na iloa ai e Amerika Samoa le matua faailoga tagata o le tamaloa lea. A manatua e Amerika Samoa le sisigafua lea sa fai pei o le 2013 2012 lea sa fai i Toaimato. Na matuai taofi e tamaloa ae aua e galo ia Sailele. Fia aso le faigaluega nisi i le a? I le tau aoga o mea ma le omai e faavagavaga latou taimi e tulitamoe mai aoga mea nai a se afioaga lea. Ae omai le uma faipese ae taofi ana tagata. Lea la ituaiga, o le ituaiga attitude tonu lava lea, lea e nonofo ma tagata o le HRPP. Lea ua tagai mai le tatou faigamalo, o le naunautaiga lea e i ai le Afioga i le Palemia ma le tatou faigamalo, ia toe maua le a? Le avatuli lea ma le avafatafata. Pei o le mafutaga ma le fesootaiga ia a le Tuimanua ma le Malietoa i lona maota i Faleula. Le mea lea e naunau i ai le Palemia ma le Faigamalo, ia toe maua le mafanafana lea. Ua le o toe, a foi mafua la le mafafaga le va lea, na le toe maua se mafafaga, lea na mafua ai ona Oo le tatou aitalafu tesi 1.4 billion. Ko vaai lea i ai. E le miliona e piliona. Lea, lea na faaofifi mai le, a foi, le, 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 a foi, le maila le togi, a, po o le kalako lea, lea la ua tau fai le tatou faigamalo e ato ese. Mafua i le a? Avatu ia eleele ma tatou galue i totonu o eleele, fai ia faatoaga, lea ua amata ona ese, a, la amata ona kilia. Lea la ua toe pipii mai ma Amerika. A outou faafofoga la i Amerika Samoa i tuuaiga lea e fai nei ia outou, matautia. Matautalo fai a Amerika Samoa. A, lea foi e fai mai, o i tatou te iloa ai. Faafofoga nei ia, o i lea tatou te iloa ai le agaga lea i le HRPP ma latou au faasalalau valea ia. Latou te le amanaia o latou uso tuaoi. A lea ua faailoa, ua lava a le tala lea a le ai mamoe lele, ma faailoa mai ai ia tatou, ua leva tele, leva tele na latou aveeseina ia le tatou, ia le tatou Malo o Tutuila ma Samoa. E ala ona ou faafetai i le Afioga i le Palemia, ua toe sasaa le tofa ma le faautautaga. Toe faalatalata mai nai o tatou uso. Sa tatou manuia i aso ia. Ma po o fea mea sa tatou i ai i aso ia, tatou aiga sa le, sa lima vaivai. Tagi atu ai a Tutuila, tali mai Tutuila, tagi atu Tutuila. Tiga na o le vaega i Malalaga fai mai sa matitiva le faigamalo a Tupuoleefi, leai se mea faapena na tupu. Sa tatou ola mai ai, ola mai a Tutuila. Lea la ua fai mai nei, o lea ua faalogo fai mai, o le upu lea lea aumai e le mamoe lea, lea foi ua ou faalogo, mo le fai o le tala faalogo. Lea e omai tagata e leai ni visa. O le faalogo lelei mai oe le ai mamoe lea. O le naunautaiga lea o Upolu, Malo Samoa ma Amini Samoa, ia aua ne i toe i ai se a feoai ni visa. Leaga e uso, tuafafine, aiga. O le pogai tonu lea lea e fai ai le mea lea, a, ma le taumafaiga ia atiae ina ia toe faafoi mai ina ia alu saoloto, o saoloto, leai ni visa ma tulaga faapena. A o lea ua iloa atu nei, o le tou mea lea sa fai e toeaiina i le sitiseni a Niu Sila, lea na manao ai e aveese aua ne i sitiseni ia tagata Samoa i Niu Sila, mea foi lea e fai e outou, outou uma ia ma Sailele. O le tou vaega uma lava ia, lea tou te naunau aua ne i i ai se sootaga, ia ola ai pea i Samoa. Tou vaai la i ai, fai o lou laki ma le see e sau i Niu Sila, a, e sau i Niu Sila tiai toalua e sola mai i inei fai le isi toalua, lua mai ma le matalala i o fai toalua, ae faafafine uma ai ia lau fanau. Mafua mai, o le mala lea e te fai ma oe, la lea na sau fai mea ma tagata iti le loloto, a, lea la te fai atu ia te oe, a, e leai leai lava se feau tou te faamama se tulou, a, e leai se mea la tau i fua le paoa pe pe le paoa pea e leai se atou feau i ai, o lea faatoa o atu le faigamalo tau tapenapena leaga sa fai auala pogisa. Ou te iloa o le toatele o le aualii ia i le HRPP na ola fua uma latou, a, latou paoa i paoa a le atunuu. Lea la ua amata mananao le tatou faigamalo ma i latou lea Matagaluega o Faimoli ma pena e toe sue atoa. Na ua amata loa ona tou mai e koniki sao le uaea ola e alu agai e alu sao i le tupe a le Malo. Aua o le mea lea sa i ai, sa tou seia le uaea a e alu i totonu o tou moli ae tou ola fua. Lea la, o le mea tonu lava lea ua faamalamalama atu le vaega lea, o le mea lea e tulai mai pe soo i le tatou moli, o le faailoga lena tatou te iloa ai ua leva na ola tagata ia i totonu o le HRPP latou fale i paoa ola fua a le Malo. Manatua la e i ai a, ua tupu faafia i Samoa. E o atu tagata ia fai moli a, i kuli e le aualii o Sailele ma le aualii e totonu o le Matagaluega, se i ese le a foi, le uaea lea e alu i moli, a, na aumai lea e saisai le tape. E ola fua lea o moli, se ese ma le isi uaea lea e alu koneti, a koneti lea foi i palaka. Type loa laia faapena, e le alu la i totonu o le fuse o le mea lea, a lea la alu ai loa lea, faafofoga lelei Samoa lau atua le vaega lea, leaga o i lea la ou te iloa ai, ua tatau ona faailoa atu e Samoa le mataupu lea, mafua ai ona, lea la ua, ua, ua ola fua, ola fua, ola fua ai lava. La la latou lea talitonu mai le pe a paoa talu, leaga foi lea ola fua i pili paoa a le Malo. O le mea la lea la ua, ua, ua soo atu nei, ua agai atu loa la tama sasao e saili mai ia, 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 ia mea ia. Lea la ua amata ona toe faatonu e latou tagata e o koe se ipla, e sulu lelei agai, koe sulu ia alu sao. Le ala lana ua fai ma bad power, lea faatoa iloa nei, ua leai le toatele lava tagata ia na ola fua i le Malo. A, lea la faatoa ama o fefefe, ona o lea ua agai mai le fai ma tagata foi ia atamamai ia, e toe sue la tagata ia, lea la faapea loa latou, sulu sao loa. Lea la faatoa flow sao loa lea o le alu o le power a latou, ua vaivai ai ma le ola o afi o le tatou afi o moli. O le pogai tonu lava lena lea e pe soo ai tatou power. Lea faatoa o sao lava power tagata ia, la ua toeitiiti sao aua e te ua maua. A, la ua iloa, e le toe tu mai le HRPP, taimi la lenei, la ua amata ona sulu sao le fuse lea foi, latou uaea ola ia. Ua atili loa la na, na matua vevela ma matua mamafa ia le avega e tauave i le afi ia e Samoa. Aua ana faapipii pea latou mea faasolitulafono ia, e ola. Lea la ua amata ona sei mai faaola, o le, o le mea tonu lava lena. Ia e malamalama ai oe e te vaivai e te faavalevalea. O ia le la'i mamoe. A, tasi lea vaega ina ia matuai, a lea la se i o avatua le tali a le tatou tama i mamoe. A, le alii la lea o, ia ka faaigoa ia le tama fasi o tagata. A, ua lea ou te fai atu, ua lata le taimi, la tatou vaavaai ma tou silasila, ua ave limoni i totonu o le faasoleoleo. E le toe mamao. Lea ua amata ona solasola ese tagata ia. Lea sa tutu i tua. A o le mea lea e sau i luga i i, na ona sau o le gutu ma le a, a o le loto. A ia, sili le tou faafofoga mai Peretani, talofa, talofa atu. Niki Fomai, malo, malo lava Niki Fomai, Marie, Lesina, Tavae, talofa lava Marie, Lesina, Tavae, faatalofa atu, ia Fitu Asiata, Niki Fomai, ia aemaise foi ia Luatapu Merford, talofa lava Luatapu Merford, Sala Joseph, faatalofa atu Tasi and Mary, ia Vai Iosefa, talofa Ino Kalani, talofa lava lau uo, malo lava Ino, faafetai tele lava mafuta mai Lupe, Aiu, malo lava Lupe, malo faafetai. Losi Tua, talofa lava Losi Tua i lenei vaega o le taeao, ia aemaise foi ia Ia Fale na tapu talofa lava ia Lantasi Hackett, malo lava, malo lava ia te oe i faletua, malo. Siusiu Talapapa, talofa lava Siusiu Talapapa, ma se foi Tavita Taumaoe, talofa lava Dave, ia malo lava. Ia Taunuu Faiga Gatoloai, Tom Tuiono, malo la ka ioe ka ioe ka Tony Alatimu, talofa lava. Ia a ko Tony, talofa lava ko Tony Alatimu, malo soifua. Ramona Mefua, talofa. Bingo! Momoli atu foi alofaaga nei vaega le taeao, Fale na tapu, malo. Ia aemaise foi o tou uma ia mafuta mai a ia talofa lava. Auitui, Auitui vi ia Togia, talofa. A Mei Meis, talofa lava Mei Meis, talofa. A Lale Niueta, Tuiloma, talofa lava ia tama lalelei Tuiloma. A ia talofa lava uso ia Tuiloma Marvin Tan Swift, talofa. A se i faafofoga mai la le tai se i uma toe faatalofa atu ia i la Lio Lio ma i latou ia mafuta mai Alapati and a ma si uso ia Penu a Rasmussen. So koe avatua le tali a le lilo limoni a lea sa tali mai ai lea i fesili a le mamoe. Aua ne i galo ia tatou o le latou lea natura o le taufaaleaga. Ma e e le mafai ona comprehend, a pei ona fai atu. O tatou e tatou aoga fai tatou mafaufau. A e le mea e logical, a le mea e talafeagai ma le mea e sao. A e fiu la na mafaufau, a e faavasega mea ia. E matua fiu lava lou mafaufau e faavasega mea nei. O le mea muamua, ana faapea o se 70 tausaga, po o ni mea faapitoa, atonu e tau talatuu mai, o ni aso faapitoa. Tai pei o le ono tulega o mai tonu fai o sisi atoa le fua i fea ma fea ma fea. E maimau le taimi maimau, e leai se uiga. A o le 64. O le 64. A lea ua mai fai le loko. Ia o fea na fai ni loko o ni, o ni, o ni sisigafua. Se vagana ni aso faapitoa. O fai nei mea. Ia lea la, ua o lona uiga, o lona uiga ua talanoa mai Tutuila i le mafai ona omai taugata. A lea ua ofa atu e fai nei mea e le atunuu e tagi i lima. Tagi i lima. O Amerika, o Tutuila. Le mea ngaka o le kua o le vaola. La ka ke loa uma. Pau e la ku ai fua. Ke le kupe le malo kele. E se mea pole ai. E ai ma se mea pole ai ia Amerika Samoa. A lea o kākou, o lea tagi i lima le tatou tamaoaiga. O lea tele ia faafitauli ma pagatia o feagai ma le atunuu. Ae o fai lenei mea. O le viiga o ai le fai? Tafa. Viiga o ai le fai? Ia na silafia. A faapea o le latou fua muamua lea. Mo soona fai ai faapea. E le masani ai. E le masani ai matou leaga e le faapea Tuilaepa e le mimika. E le fia iloa. E le faasusususu. E le nofo faapea le tagata. E le tamaloa e fai saoga ia mea. Ma e le taitai fai e Tuilaepa ni mea o le totogi faapea o ni mea mai tagata mai Tutuila mea. Mea masani ia, e ave lava le valaaulia mai, a valaaulia mai foi Tutuila tatou, tatou o. Ioe. A o lenei mea ua fai, talofa e. Ma o ae, e le mafai ona comprehend, pei ona fai atu. Tatou nei. Comprehend le kuma. Wow, comprehend le comprehend. Ia la a. Ko faafofoga Samoa i le mea lea. Ua matua tiga le loto, leaga e le i faia i lo latou taimi, e sili atu ia latou le ai o tupe ma gaoi tupe a le atunuu. E ilo lea, nai le faamuamua o mea e tatau ona faamuamua. Lea ua nonofo nei i le itu lea, ma toe mafaufau, aga, ka, ka le igoa, le igoa o le tagata lea o Ana, a, Ana iloa, faapea, faalogo mai outou ia, outou uma ia e mea lea ou te lagolago i le mea lea fai mai le fai o tagata lea ma le tama o, a, mea muamua ia e tatau ona outou iloa, pe 64, pe 61, pe 63, pe o le a lava se ituaiga fuainumera ua oo i ai le sisiina o le fua o le tagavai e faamanatu ai le tutoatasi o le atunuu. Aua ne i galo le upu lea, e faataua pea, leaga e le faigofie. Lea la tou te manatu mama i le 64, i lo tou la lea talitonuga, tou te manatu mama e pei e le ago i le 64, leai o lea matou te ago i ai. Leaga e le faigofie le tausaga lea ua oo mai ai. Lea ua, leaga po o le a le ituaiga numera e oo i ai le tutoatasi a le atunuu. Lea. Matou te ago i ai, leaga matou te alolofa i le atunuu. Lea na maofua ai ona saili malo tagata. Tou te le ago i ai, leaga e le i ai tou tagata sa taoga i i na feoki ao kakaa solo. Lea na ala ai tou le ago i le mea lea. Leaga sa kakaa tou tagata. Na le lauasa solo a ma mataitu solo. Matou ia i mea lea, pe 64, 65, e le tau tulia se fuainumera atoa i le 70, leai. So o se fuainumera e oo i ai ia le sisiina o le tagavai o le atunuu, e faatauaina e matou, leaga sa ifo i eleele ai o matou matua, matua matua. Ko te le o ago i sa malosi ko maka ai ku solo i fale o isi aiga. A, e oo i koutou ae le, le o ago i ai, matou te ago i mea lea. Vaai le faaletaua tele a outou o le sisiina o le tagavai o le atunuu, sa matuai lou, sa matuai outou le amanaia lava le aveese o Sisigafua ma Samoa. E oo Sisigafua, tasi lava le aso, toe o tagata faigaluega, ae oo i le teuila, ua outou aumaia le teuila, ma faalauaitele le teuila. O le a se mea a le teuila na fai i totonu o le atunuu? O le a se galuega a le teuila ua mafua ai lo outou aveeseina o le tutoatasi tasi le aso ae atoa le vaiaso o le teuila? O le a le mafuaaga o le mea lena? Tupe. Ua outou faamuamuaina le tupe nai lo le soifua na maimau. Ua vaai ai le, e oo mai le taimi lenei o le tsunami, tou te le faamanatuina se aso malolo o le tsunami aisea? O le aso na matua pogisa ai le atunuu ma aliliu ai maimau ai soifua o tagata. Tou te le faatauaina aisea? Leaga e le maua se tupe se aso malolo a outou. Lea ua iu ina outou aumai, aumai le a, le loto le a, o le teuila. Ou te talosaga atu i lau Afioga i le Palemia aemaise le Kapeneta, ua tatau ona aveese loa le teuila ma ofu o tagata o le atunuu. Lea ua aveese le teuila ae ua aveese le talita sa faamalumalu i ai le mamalu o Samoa. Ae tuuania teuila ta. A feoai foi ao fai au uiga makanga i lalo o le teuila, nofo loa sailele ae maama ai le teuila. A, fai ai mea faapea. Logofia le tagata e kami ma le teuila e pii. Ia, tagata lena sa lavevea i mea ia. A, a o le mea e taua ai, lea ua toe tapena le loto. Mea la lea tau le loto. Lea la ua talanoa mai Limogi, lea ua ofo ai le loto. Ae a? Ke maka fai se loto tua i luga le upu. A, tua e faalava i se mea la pua vai lea. A fai se loto ngana ke maka i, se i oo foi kemi e tua i o le pu, a ia faatoa fai le sou loto. E leai leai lava ma sau feau a, i le tulaga lea. O le aga mai o Tutuila, leai nisi o faamalolo i Tutuila, la e omai lava malaga i Tutuila ia. Ua can't wait Tutuila se i omai se i latou matuai faia se osiga feagaiga ma se fiafiaga tele. Ina ua fai mai le upu Tusi Paia, ona toe foi lea o le uii, fai mai e a le tama, Tapena uma mai mea uma. Tatou te fiafia ma lou atalii, o lou atalii lenei na leiloa, lea ua maua. Mea uma lea la tupu le aso lea. O se fiafiaga tele lea o Samoa atoa, ona o si ona uso pele sa la feola faatasi mai, na lia'i ma aveese Sailele ae aumai ai Saiga. Ua leva na leiloa Tutuila. Ko vai mea ia na fai, taofi e le tamaloa lea, aumai o taavale i tu le itu a Tutuila le, aisea, aumai taavale a Saiga, aua foi le e faamuamua le tupe. Le galo le va tapuia ma le va nofo, leai se mea faapena, fea nei o i ai. Lea la toe faafoi le vai i le a? I le mea na tafe ifo ai. Lea la la fiafiaga tele lea la fai nei o le a? O se fiafiaga tele lenei o lou uso, tuafine, o lou tamā ma lou tinā sa leiloloa i Tutuila, lea ua toe agai mai, matou te toe mafuta. Mea la nga la tupu nei. Ioe, la toe mai Tutuila e fai le a, le fiafia ma le olioli, ma faafoi le viiga i le Atua. A outou, e tou te o i le eleele ma elo i luga o le fogaeleele, e le mafai ona aveese le loto tiga, ona aisea? Ua le toe maua ni outou tupe maua fua i le Malo. A, e tele lava pei ona fai atu, sa ola fua tou moli, ua tatau ona siaki uma fanau tagata nei. A, ola fua le moli, ola fua mea uma. Lea ua le toe i ai. Le ala foi lena tou te pepese mai lava le taugata, a tou vaai atu i le aufaifaatoaga, na le o atu lava i le maketi, fia tau tau talo, $100, mai, a, pei ona fai atu. A o atu loa la tama ia e $50 le tau talo, fekanisi loa, sau loa luga mai, ola, matautia le mea la ua i le atunuu, matautia, leai se mea faapena. A, ia na, o leai se faafitauli o tulai ia Samoa. E lava ia kiuga lele a foi le o lau tama le i a le fefatoaga le a kiuga a lava ia tama na e fai ma fai ma tou matamata atu i ai a o ina tatou te iloa ai le faatauaina o le a ia o le anavatau o le FAST lea na fai a Tuamaota ma Tualaoa a tua lea la ua tou vaai atu i taimi nei i le taulaga le toe i ai se oi o le tatou atunuu mea tau meamata. Lea ua tapena le tatou container e aumai, ioe, masalo po o Iuni lea o le a amata ai, a, ae ona fai atu, outou ia, alo pea outou ia le foe lena tou te alo ai o le a? O le lotoleaga. Sau lou lotoleaga, tau atu ma le ai mamoe lele, oso le alii lea, ai mamoe te te lauloto, ae oso oe a, tu i lalo o le a? I lalo o le laulau la, ei, e miamiao mai lalo o le laulau, ua pei o se pusi, a, nga la ua, ua oso oso lea lea, ua, nga, lea ua, na iu ina tali mai loa le a? Le usoaga o le tamaiti ma maliu ai. A, e le, a, lea la ua fai mai nei, o Sailele, e le o se tagata faasususu. Ia le susu ngai susu ia Sailele. Lea ua e fai mai nei, a, le a le mea usoga fai ai? E le faapena Sailele, e le mimita, faalogo mai oe. O uiga uma ia le toeaina, lea ua e tago faamatala mai le atunuu. E le o le autu lea ma le uiga lea e faatino le mea lea, o se viiga o ai, o se viiga o ai, leai. E ala ona faatino mea nei, o le viiga i le Atua. Aisea? Ua toe mai uso. Ua toe mafuta uso. Le mea sa faakeekea e oe. O kou ia sa tou faakeekea Tutuila ma Samoa. Le ala lena, e le mimita ai se tagata. E iloa lava e le tagata ia ona ia uiga ma amioga e ola ai. Lea foi tautala mai lava faapena. La faapefea la ona tou aumaia na uiga mataga ma na fai mai o le viiga o ai e fai o le viiga? E leai. O le viiga o le Atua. La ua silafia e le atunuu, o oe e te le iloa se Atua. Ua vaai lau tala fai mai e le i filifilia e Samoa le Atua. La faapefea la na e faia na mea o le viiga o lea e iloa e Samoa o oe o le tagata fasi o le tagata. Lea ua e amata na tau malamalama ae ia le atunuu o oe le isi tagata lea e te feiloai nei ae ua tu i le uaniu le olaga. Tasi lena vaega Samoa ina ia faamalamalama atili, leai se mea o faaletonu i le atunuu. Fai mai, o lea ua matuai aafia le tamaliiaga a le atunuu. Leai se mea. Vagana lava oe lea, ua leai se tupe e maua i le taga. Outou la, se fai ia tagata faifaatoaga, lava tagata fai maumauga ma tagata fai lotoga laau aiga, tilotilo i ai, ola fiafia ma le tele le maketi. Vagana la outou ia sa tou ola i tupe fua avatu e le Malo, lea la ua pei o togi vale i luga o le eleele. A, le isi la lea tagata pei ona fai atu Samoa, o tagata talofa lava ia, talofa Henderson, ia talofa lava si ou uso le CEO Ron Henderson, malo brother, ia faatalofa atu ia te oe le ua pele, a, ia ma le tatou au mafutaga ia Samoa Finau, ia aemaise foi ia susuga i le Taitaifono, ia ma ia Peipei, malo lava, talofa lava. Ia e faatalofa atu foi ia Enoka Valoaga, talofa lava Enoka, ia manuia lava Rina, Rinat, ia malo lava Taufao, ia malo, malo lava mafuta mai Tolupau sa Solomona Iosua Faato, ia talofa, talofa lava faapaia Fepuleai, faatalofa atu nei vaega, ia se i toe avatu se tamai faatalofa lea. Ona ou talanoa atu lea i le leoleo lea, tagata lea leoleo lea ou te fai atu ina ia, a o faafofoga mai, tagata lea, ioe, suafa ia Salale. E uma ona avatu alofaaga ia, ona ou avatu loa lea, tagata lea o Salale, e matua matautia. A Fepuleai, talofa Enoka Valaoga, aemaise foi Lusia Mafoe, malo, la, malo lava Sopo J. Marisa, malo lava Sopo, ia Marisa, ia aemaise foi ia Sami Moresi, malo. Tau Mataafa, talofa lava, talofa lava Tau Mataafa, malo mafuta mai, Tau. Ia, ua ese lau vaai ia Remount, pei ua le lau Ioe, fai mai ia si o tuafafine ia Fipe, a, ua ese lau vaai ia Limoni, ko e sao lelei ia, a, ua pei ua la, ua laumiumi la molemole le ulu alii, a, ua ese foi ia ua amataga tou vaai i le mo le pressure le tagata, a, e le sau i, e le alu i totonu, ae sau i fafo. Malo lava Fipe, faafetai tele le mafuta mai. Sapati, talofa. Malo lava Sapati talofa. Fale na tapo Togi malo lava fale ia Togi ia lua pito fanua talofa lava malo soifua manuia. Faatalofa atu foi ia ia Faatonu Tofa talofa lava Faatonu se fanuu wa ai fua lo ioe ko pepelo le tagata a le fai mai ia ioe kasi la kala ka fai amuia kukula la ai fua ma la faatutusa mai fua tu lea ia tatou. Ia malo, faafetai tele lava Faatonu Tofa. Waia pe Peseta talofa lava, Waia Peseta, momoli atu Alex Siaki talofa, Tareka Siakanini faafetai tele Togi Lopitifanua talofa lava, ia aemaise foi ia Tuliuli Emanuele talofa lava Tuliuli Emanuele, Jesse Scanlon talofa lava, Savaii Sala malo lava Savaia sa ia Savaii Sala malo Savaii Sala Romans malo Puni talofa lava Monty Puliu malo lava Monty talofa lava Togi Lopitifanua Monty talofa lava malo malo talofa lava ia Mulipola o Tinei Pologa talofa lava mo le tolofaaga i le afioga ia ia Lilomaiava malo lava Pologa faafetai tele lava i lau afioga Mulipola. Kalifa le Vaoalii talofa lava Marie Iva Gese talofa Taufau Tuputala Pauli Wepa talofa lava Pauli si uso ia Pauli Wepa talofa lava ia talitonu o lo o faapena ona manuia oe i le uso vaeane o paia, ia Pauli ma le faletua i lenei vaega, ia, momoli atu alofaaga i lau Afioga i lau tofa Pauli. Rob and Rose, talofa, talofa Sarona Muna, ia, aemaise foi se talofa lava tatou, ia, le tatou mafutaga Pisisi Uso Samoa Finau, ia, malo lava, malo uso, ia, aemaise foi Tuala, ia, T Lofi, Pua, talofa, ia, aemaise foi si uso po o le mafuta mai Niu Sila, Master ia Faua Fataape, ah, ei, malo, ah, malo lava Faua Fataape, talofa lava, ia, Fale, malo, ah, Manu Patea, malo lava Manu Patea, Tagaloa, Olomanu, talofa lava, Lagi Malofie, Taliseu, talofa lava, Masaniai, ia, Sophie Andrew, talofa lava, malo lava le Masaniai, Maria Simoti, Maria Simoti, talofa lava, Faua, Petelo Milo, talofa lava, malo Fuimaono Vesi. Tasi lea tatou tama tautua i le tatou atunuu. Talofa lava Fuimaono Vesi, ia malo lava, ia ma le susuga ia Faua Fataape, malo lava latou foi mafuta mai Susana Lui, talofa lava, ia lei malo lava, ia, ia latou a. Manatua foi ia le keisi lea ia Tuau, a, talatalanoa lea i le taimi foi lele, lea sa i ai leoleo ia na o e taumafai e sue, pei ona fai atu, uma ona tuu e leoleo Samuelu i le hotel, a, lea la ua, ua fia ai si tama, sau loa lea ia nofonofo i le fale, felufelua ia lea, ae le taimi na i luga ai ia i le, a, amata loa ona sue e leoleo. O le mea la lea na ou faasoa atu ai mo tagata e le lalafi mai tua o le mataupu lea, a. Na sau le tagata lea o Salale ma isi leoleo, o latou ia lea ua omai e tau pue atu Samuelu, e ave i fea? Lea e faafofoga mai si ou uso lea ia Ino, e faafofoga mai Ino, ia, si uso sa ma faasoa foi sa na maua mua, sa ma maua mai Samuelu, o ia lea sa ia maua mai Samuelu i le sa la galue faatasi. Ae avatu le si vaega lea, lea ou te avatu ai lau tala i le tagata lea o Salale, a. Ona o le tagata tonu lea, lea latou tegi lea ma Logo, ia ma le tagata la lea o Samuelu Afamasaga, a, le latou taupupulega lea na aumai ai. O le mea la lea, so se tagata lava e tele saili, o fea e ave i ai e fai suesuega? Na omai lea, omai o i le fale faigaluega e faigaluega ai le alii lea Salale e fai atu ai, le mea lea e faigaluega ai ia alo o si tama Sam, a. Pepelo loa i tamaiti, a, mai ai koe, a, tatou e i ai faamanuiaga ia NPF lea e maua i le lua tama. Ae pe mafai ona lua omai tatou i o, ae, a. E i ai la le ate o Samuelu na o ma le aulia. O le mea la ua tupu, o le mea pito sili na leaga, omai loa tagata la lea o le fai o le alii o Salale. Ua o latou o le alii lava lea e tulitulia Samuelu, leaga tasi lea tagata lea ou te fai atu, ua tatau ona tatala ofu le tagata lea o Salale. Omai loa tagata nei, le avea ia le atalii o Samuelu i o i le Matagaluega o Leoleo e fai ai suesuega. Ae omai ave i le LTA le Vaitele mea foi na pasi taavale ma a. Ma tau faasufi ai pea la tami. Fea o i ai lou tama? A. O le mea la e fai atu ai le tamaiti e te le iloa a, talanoa foi lea. Lea la fai atu loa le tamaiti, o fea la e i ai le faamanuiaga a lou tama lea? Ae mai e talie. Lea la ua toe avatua le mea na tupu i le aso lea. Lea la toe faafofoga mai i le mea sa tupu i le aso lea. Ia na ou vili atu ma, ma faasoa ma le a, le aso tonu lava lea, ma tau ai loa la ma le igoa la lea Salani. A. Leaga lea sa ou avatua le suafa o le isi leoleo ua galo ia te au le, le suafa o le leoleo lea. Tai foliga faapea foi ia lona, lona suafa. Ia, a, ia lona suafa ua galo ia te au. Ona lea sa avesese ia te au. A le suafa sao lava lea o le tagata lea, o Salale. Ke le iloa lou faaiu. Ae a sese atu lau tala i tauga o le isi isi alii mamalu malo foi ae maualuga foi. A o le mea lea sa tupu i le aso lea, lea se faafofoga mai Samoa. O taumafai ina ia avatu, ina ia matua manino ai mo mea ia tau pulepule leaga ia. Lea e oo mai le taimi nei, pei o le ao ina vaai mea ia fai mai Samuelu ma Laulia. A, ae faafofoga mai. Ma, ma vaai ma le alii lea Salale lea la e lafi mai koe i o. Ai o faapea Salale, vaai e le upu a sisigi lana matua. Kilo e. A vaai ma le alii lea e lafi koe oi, a le pue e faamanino le mea i ona maka. A fai mai se o ka aku ma le kama, ae faasaga mai e u ma le kua ianga ia. E vaai ai, ae ave ae ave suesue o le TA ae le faia i le ofisa. O mea le ula o kaka. O le matua ula. Ma le isi mea o ka wale ai ka mai ki o. Ave ma se ka mai o le TA fai anga suesuega. E ma kua soli. E ma fai aku se ka mo. Tela era e whamungianga le nupiva alo ko e pa vai e pe ulo. Soli ea. E olo olo whaka i se ka mau alo o mai ava ko alo o paka langkala. Au fela i whamungianga le nang ko whai mai. Alo ko e kama whai mai. Maka ko ki ki ko mole ia ku e ma ko mai e baba ai kala whai se ukam. Soli. Pa ko ka ingo ingo e. O kia. Mau mau ku ngā kai. Pa me kala ngai ka mai o le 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 whawhangalua. So le le vanga pasi kula wari a ku lo lau pasi nga ke oso mai e. Kia e mau a. A ko kiki a ke lo ke whamasia sia ngā kau kere kai kai o popole ai. Ia kala. Sia i ngā kai. Mea ngau ke aka aka ia, me whai ako ia i se whangau ka pu'e aka, wanga whai mai anga ka pu'e o aka lako kala. Wanga lako se tama pu'e ia le vili. Ai whai ako loa la ia ma kala re ri inganga lako ma kele mana mana e me ia kala si vai e fou la leo leo. Whai mai ba e kanga ko ka pu'e ngau mako aka a se upula ko avenga i lunga e whai e pa masia se mako. E fo le auala kula fongo e afia i oko. Fa ko ia kanga pue ko waka ia ba lei. Ka fa ko se ka ma kanga la ka pue ka pue ma ka. Ma ma ba ai ma le ni le sala le le la la fi mai ko yo. Ai fa pe sala le ba ye le ko singira na makua. Ma ma ba ai ma le ni le sala le le la la fi mai ko yo. Ai Ioe, a, i le o i mea pepelo mea i he, ka ko ki whingau aku i ai. Rimon, ma o kou uma ia leoleo ia ko ki kau whaalafia i mea lea. Tasi lenā molimau i le faamoemoe lea i le Hitanuana. Ai se aga kou gaugau ai e ave Samuelu. Ae sa kou le gaugau na kuufau Samuelu ua ua le mafai ona kou tausia i o le hotel la sa kou avea i ai. Le faletalimalo lea sa ave ai Samuelu e ku'e leoleo malo ai loa logo fai lona tuafafine aua ne i toe tulei se mea o lea e i Samuelu i lalo o le vaaiga leoleo. Ai se aga puni a lea ua tou faafofoga. Salale, a, o oe le isi tagata ua tatau ona tatala ou ofu. A foi pei ona fai atu Samoa, o le o mea uma ia a mea Samoa i luga nei mea lea ua fai atu. Lea ua toe tali atu foi lea le i tali mai le mea na avatu ai ua vaaiga sau sau latou tusi foi lele toe fai mai le maua paula foi le aua ne i tuia le matagi. Lea ua ou tali atu, o fea o i ai la le tou mea la lea a o tou o la e suesue le tamaiti lea leoleo fili. A lea ua outou faafofoga i ai Samoa i le a i le i le matautia o le mea lea. Ave le tamaitiiti lea ave i le ofisa leoleo ae a? Ave i le LTRA, a, le LTA. Mo le a? Tau sailiiliga e laualii ia, ua vaai i le matua matautia tele. A, matuai agiga le igoa o le tagata lea o Salale. Matuai matautia. Lea pei ona fai atu, ou te ofo ae maua se tofiga o nei tagata. I mea ia o le a tapena i ai po o ai le Komesina o Leoleo po o ai. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, lau Afioga i le Palemia, lau Susuga i le Laaulialemalietoa, aua lava ne i tuua se avanoa i le toalua lea, Samuelu Afamasaga ma le alii lea o Salale, ma isi leoleo, la e i ai isi leoleo la e i totonu i i. Ma le isi leoleo lea o si au tauatua lea e pei ona ou fai atu, a, na alu i totonu o le a, Kiliva Meli, o ia na tia avea Tuisamania. Sii mea sailele, lele ua sa kinisinia. A o le mea sa lako ai totonu, matua foi le Matagaluega a Leoleo e fai top, fai rank failele o le top 20, latou na i le ofisa, a o lalo mai le 20, latou la na i Tufa Meli. Lalo mai la le 20, na i ai la si au uo i na alu e galu Tufa Meli. A o le taimi nei, lea ua sa kinisinia. Leaga foi e tau isa i esi. Lea la ua oo mai le taimi nei, o tagata leaga na lea i totonu o le Matagaluega. Tagata pito sili lena lea ona oti i totonu o le Matagaluega. Lea la ua outou faafofoga ai Samoa. E ala foi ona avatu au post i luga ma avatu laulii ia, leaga o lea e lalafi. Laulii ia ia le lalafi mai tua. Aua lava ne i ai se, a, se se talitonu, lea la outou silasila i ai. Tagata tonu lava la ia. A, Fiu lava la koe taufaaleaga le faigamalo, lea ua manuia Samoa. Le gata ina manuia le tatou faigamalo, tapena le tatou sisigafua ma le fiafia, e a la le tamaiti lea ua matu le, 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 le tino. A. Le tatou tama o, o ai tagata, ka whaingoa ia ai tagata le lia o tagata, a. Fai mai kala ka malo tagata i le isi aso. Ia, ia la ua i ai lau producer ma, a, ua, le pak, le, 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 le packet of KFC, a, le tagata ua valea le ulu, i le gaoi, a. Pe o ko silasila, ga ua tele o ko ava kuluga, ia nai tagata ia sa gaoi e le tagata ia tupe. Ma latou faamatalaga, ou te ofo le mafai e le tagata lea o tagata, na toe tilotilo mai pea i luga o upega tafailagi. Ke ofo ma le mafai ona vaai mai pea ma le matuai matagā lana mea lea. A, la ua avatu i luga tala tagata, e le o faapea ni, ni fake fae lea na avatu, la ua manino lava tala tagata ma le latou feagaiga ma fai a tagata. So, la lau sola atu i ina. Lea la ua lafilafi mai o, ae a, la ua, la ua agai atu lava tala tagata i ai. A lea se i ka faafautasia. Le tatou producer, ia faapea foi lava ma le aufaigaluega lea ua tatou faatasi foi lava i totonu o le tatou ofisa faasalalau ma le tatou bucket of KFC. My goodness, another bucket of KFC. Oh dear, dear me. Well, hey, well, hey, better than nothing. Ah. Le tatou producer, ia faapea foi lava ma le aufaigaluega lea ua tatou faatasi foi lava i totonu o le tatou ofisa faasalalau ma le tatou bucket of KFC. My goodness, another bucket of KFC. Another bucket of KFC. Ko vai lei. Kua valea. E le se mai po kua vai ki kilo ka mahalo a. Lai ki kilo kua oi so a lai vai kua oi po oi le a vai vai e ma kua vai po ai a vai pa me le lava lava me le. Another bucket of KFC. Oh, another one. Ma kua ka uma ia i valea. Ia faatalofa atu ia Matamua Pauli King. Malo lava Paua, pa, Pauli, talofa foi i le uso ia Matamua, Pauli King, ni vaega o le taeao. Aemaise foi, ia le faatalofa atu foi ia, ia le masaniai, ai tagata ma le, ma le ai maa foi. Ioe, sao lelei, sao lelei sister, a. Ia, aemaise foi ia toe faatalofa atu, a, ia i latou Filipo Tupuola, malo, ei ono, a, ei a one Samu, talofa, malo, toe faatalofa atu ia Olutaga Pule, malo nuu alii, a, a, nuu, nuu ia alii, a, Aukuso. Ia, malo lava mafuta mai, faafeao le tapu, ia, faafeao, malo lava, a, faafeao le tupu, ta, tele, faafeao le tupu, Tauti, malo Francis Sione, malo Iona le Pale, faatalofa atu, Siamani Tofilau, malo lava a Tofilau, momoli atu alofaaga mo oe ma si ou tinā. Iona le Pale, talofa, talofa lava a Lucia Mafoe. A, ia nā a, ua alu faalolemagā le mea lea ua alu ai tatou, a, ua matuai matautia le taufaaleaga ma le a, ae ko vaai la i ai, e toe iu ai lava mea pepelo ia. Le isi mea lea se o avatua, le tagata lea o mai fea, a, ko matua foi kala kala mai fea lea sa fai lana miki i le afioga i le Palemia. Ua toe nofo ma ou toe tilotilo atu i ai, a, pei ia ua tatau ona fai ai se fuafuaga a le tagata lea, a. Ua tagata foi lele ua oo le olaga foi lele ua faamalaiaina, a. Tusa lelei lava le mea lea ua i ai tagata lea, a, ai tagata, a. Ia ma le ai mamoe lea keneki o le aulotu, ia ma le tagata la lea ua toe nonofo lava lana fanau, a, ae fiafia i ai. Ina ua oo mai tala ua oti la mai la le mea na fai. Lea foi la oli o le miti lea na fai atu te ono sa o sala mafaufau o le miti green. Ai na ngana mo kala na ngana miti foi lea na fai taeao le aso le aso ma. O le o le o le mea lea ua faamatala atu o le miti le tagata lea na fai. Fai mai ua a ua maliu le Palemia a ae la ua toe avatua mea faapea i le tagata lea ona o lea e vaai atu a e le uma lava le mea lea o le taufaaleaga. Ae aua ne i galo Samoa o le tagata lenei e tauave pea tauave pea le mataga. O le mea na tali mai ai le aufaigaluega toe tali mai ai le lagi a o le toe nonofo a lana fanau ma toe fai fanau lana fanau i lona lava tino moni. O le mea lena, o le ala e fiafia e fai miki, a, ma miki e tau faaleaga ai Laauli le Malietoa, e, e au uma mai ai, a, fea lau i ai, ua toe nonofo pea lana fanau ma lana fanau. E la, o le a la le isi mataga e sili atu lo le mataga lea? Ua sili atu le mataga o le loto i fale. Ia ma le mea, Toe faafofoga mai lava i le vaega lea na soo avatua, ona o lea ua foi le latou i le kala le alii o Pulotu lea na fai ma le alii lea mai fea. Talu na fai lana lana polokalame foi lele i le maliu o Tuuau i le amataga lea na talanoa ai ma le loia foi lele, a. Fai mai le tala a le tagata lea o o Pulotu, e leai se taimi na faapea mai ai ia le tagata lea sa la talanoa o le sui mai le HRPP. O i lea e fai atu ai, o le olaga lava lea lea e fai e le HRPP, lea ua sosolo mai ai le tamaiti mai lea. A. Fai mai le tala, na fai le tala a le tagata lena, e leai ma sana tala o taua mai ai faapea mai, o le HRPP le tagata lea. A, e le o taua mai. Ae lea la ua toe avatua si vaega lea, ia toe tomanatu ai pea, o mea uma ia e sau i gutu o tagata nei, leai ma se mea sao. Leai ma se mea sao. A, se i faafofoga mai se o avatua le vaega lea. Faamaonia mai e le Matagaluega o Leoleo, o se tasi o faipule o le Palemene o lo o aofia ia i latou ua masalomia nei i le faalavelave lea na maliu ai se alii 19 tausaga i Vaitele i le 3 vaiaso talu ai. O se aotelega lenei o le ripoti. Faamaonia mai e le Matagaluega o Leoleo, o se tasi o faipule o le Palemene o lo o aofia ia i latou ua masalomia nei i le faalavelave lea na maliu ai se alii 19 tausaga i Vaitele i le 3 vaiaso talu ai. O se aotelega lenei o le ripoti. O lo o faaauau pea suesuega a le Matagaluega o Leoleo ina ia saili lava le tagata na afua ai le maliu o se tamaitiiti 19 tausaga i Vaitele. Faamaonia mai e le Komesina o Leoleo Fuiavailili Egan Kyle i Talafou, ua i ai faamatalaga ua oo atu i le Matagaluega ma ua tagataga'i toto'a foi i ai. Ua i ai tagata ua masalomia, fua i faamatalaga ua oo atu, ma taua e le Komesina o se tasi o i latou ua masalomia nei e aofia ai ma se tasi o sui faipule. O lenei faalavelave ua talosaga faalauaitele mai ai le Matagaluega o Leoleo i le atunuu mo so o se faamatalaga o silafia e so o se tasi e saili ai po o ai e tatau ona tali i le maimau ai o le ola o Tuuau ma le tino 19 tausaga le matua. O lo o fautuaina foi e leoleo le ave taavale na lavea ai le ua maliu nei ina ia agai atu i le Matagaluega. Taua e Fuiavailili, o faamatalaga uma ua taulimaina e leoleo o lo o ua faia i ai suesuega, ma e tatau ona suesue lelei faatoa faamautu ai lea moliaga o le tagata o le a molia. Rosalia Setefano mo Tala Fou. Faamaonia mai e le Matagaluega o Leoleo o se ta. Masalo le i maua mai kilipi lea e talanoa mai si uso lea masalo pe ua avatu taeao ka polokalame. Vaega tonu lava lea. Lea ua toe silasila atu i tagata tonu lava lea na faia le mataupu lea, o ai? Fuiavailili Kyle. O tagata foi lea, lea ua i ai lou talitonuga ua tatau loa ona avatu loa i le tatou faigamalo e tali i mea nei. Manatua foi le tala sa muamua ona fai, ua tatau ona toe aumai Fuiavailili Kyle e fai le mea lea. Leaga o le taimi tonu lava lea o lea e i logo. Pasi ma loia logo, togi loa e logo o le lapisi. Lona uiga, o le latou va la lea na liloa ai mea ia. Tasi la vaega e ala ona ou avatua pea mea ia, leaga e tatau pea i le tatou atunuu ona tulimatai le mea lea tapena i ai. E tatau pea ona tulimatai pea. Se i vaai foi i le mea lea ua sau nei, lea ua tatou mautinoa ma tatou iloa lelei lava o Limoni lea sa faia le mea lea. A o le mea lea e i ai, matuai pogisa le general mea lea ua i ai nei laulia. La ua taumafai e, pei ona fai atu, o le mea lea na tau oso fai e Limoni, ona lea sa i tua uma lava tele o faamasino ia e au ia ia. O le tele o leoleo maualuluga ia sa latou olaola aisa faatasi, sa au ia ia. O le taitai o le HRPP e maualuga atu lona silafia i mea uma ia, sa au ia ia. O le taimi la lenei, ae avatua la le taimi lena, sa vavalo ai le tagata lea o Limoni ma le upu lea toeitiiti leai se polokalame le tautala ai, e loka le laau lea i le Malietoa. Lea sa outou faafofoga i Niu Sila sa o le vaiaso la lenei, lea ua fai atu ia outou, o le vaiaso la lenei, e loka ai laau. Outou manatua lana tala lea na fai i Niu Sila. A, uma na connect latou ma le logo ma le auvaega ia, a, a o i Niu Sila susuga foi i le laau i le Malietoa, uma na fai latou connect ia ma le vaega ia, ina ia mautinoa ia agai atu loa loka loa. Sau loa i Niu Sila fai le latou suega tupe, fai le interview, o le a le tala Limoni? Ia o au la lea ua ou talaia atu i le atunuu ma le lalolagi atoa. O le vaiaso lenei e loka ai Laauli. Aua ne i galo se taimi o toe avatua i luga le mea lena. Mafua i se a? Maualuga sailele, Minisita o Leoleo sailele, le taimi sa i ai nei le taimi na i ai. O leoleo maualuluga lea e tu mai o mautinoa lava ua e au iā ia. O le e i ai faamasino na talitonu e au iā ia auala, auala uma atu ai a sailele. O le mau tu ma le mausali na pese le tamaloa lea, le tama lea, le tama pika lea, e loka le laau lea i le Malietoa. O lana naunautaiga ona ua ia iloa, ua uma ona fai le harmony agreement, ua faapea mai Fiame, o lea o le a tatou tegi. Na atili ai ona na malosi le vaa lea. Na atili ai ona malosi le auvaa lea, le against atu le afo i le afioga i le Palemia. Le a taimi nei, le a se tou silasila i le taimi nei? Lau faatusatusaga le aga na ma le taimi nei, o le a se tou silasila i le taimi nei? Matua leai, leai, leai lava se upu faapea e toe gagana ai le alii lea e loka Laauli, e loka Laauli, e loka. Leai se mea. A, la ua sau lea, la ua ese le alavaa la ua sau ai. La ua sau le alavaa foi lele, o le finau a, a oti ai, oti ai. Sau a a tai a tai. A, ko ia mea lea ua sau ai. Ua vaai lea ua matuai lalau le faigamalo, lalau le vaivai, faailoa loa le fia poto mea a. E le valea foi le Atua. O lo o tatala mai pea le avanoa mo le tagata lea na te aumai ai lona, lona vaivai ina ia matuai tatala mai le a, ia le vaega lea mea ia e gaga i tua. Lea la tatou vaai ai, ua amata ona ua fai ifo i lalo. Nana leo tetele mai, a ua le toe taua le upu lea sa latou pese ai. E loka laau, e loka laau, ia ua le pei o, a, tulou lava le susuga i le Laulu A o le latou mau tauave lea. Fea nei la o i ai? Fea nei o tu ai le latou mau tauave lea? Lea ua amata na, lea ua leai nisi. Fea tagata sa faamoemoe ai ia Rimoni o le ai o logo ma le vaega? Fea o i ai? Ua leai nisi. Fea o i ai Faamasino sa faapea au ia, gagana mai Faamasino lea i le mea moni. Fea o i ai le latou tama faamoemoeina? Sa tele na pupuni e sailele latou uma ia. E oo ai ia le, ia, ia Loau lele, na matua pupuni ai oo mai le taimi ia le pupuni. Ua puni ia le gutu a le toeaina ia lea, i lona sauaina o tamaitai. Lena. Lea la pese mai nei le aualii ia o le se i toe avatu le vaega lea faamolemole Sala. Sa e tau mai ai i, e o le a i ai, o, o le isi pepelo, o le isi foi la pepelo nei o le a agai mai o ma le tatou Palemia. Ioe, e le mafai lava ona toe sui le soifuaga o le tamalii lea, leaga o le soifua na soifua mai ai e le i oo i le Palemene. Soifua mai ai lea ua i totonu o le Palemene. Lea ua soifua ia ua oo i le Palemia o le mea e gata ai le taumafaiga a le sui faipule o le avea ma Palemia. E le toe suia. E le toe suia. A ua na o se tala e tau na taofi filemu ai le tele o le tupe a le au supporters a le Fast North. A lea tatou te mautinoa lava e le mafai ona avatua e le Palemia se leoleo faamaoni i Niu Sila. Aua ana faapea e moni le saunoaga, e le suia fua Komesina na i ai. A o le aveese o Komesina toe tuu atu tamalii o totonu, ia e sao lava nai mea faapena, ae ou te talitonu e ua masani ai le susuga i le Palemia i lana ia auala o le pepelo o tagata, ae leai se mea tupu lau Afioga Sala. Sa e tau mai ai. Ia, ua, a, kou faafofoga la i mea mo tatou malaia. A, fai o le malaia ko le se lile le a, ai nga oi aku i kupe a tagata. A, le iloa se mea e nofonofo solo ai. Ae o lea la ou talanoa atu ia te oe lea. Ua faafia ea na ou talanoa atu ia te oe lea mai fea? A, ua faafia ea na ou talanoa atu ia te oe? Ke le mafaufau a le gao o lou aiga o le moe totolo mataifale i totonu o Satuala. Ke le ma lava i le mea lea ua alu i le lalolagi o le gaoga a le tou aiga o le moe totolo ma toe a ma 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 toe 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 ioe toe mataifale i totonu o le aiga. Ke le vaivai ai ke lo toe nofo tulou a faletua laga e a tulou a si faletua te alofa le faletua. Lea ua ia o le a koe ma koe nofo ma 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 fie si ola si tina i le latou tuaoi. O te alofa le faletua. A. Ua sese laga foi ai. Mafua ona sese si tina. Leaga foi o tama ia, e le o i fafo, ae makaitu atu i totonu o le a. Makaitu i totonu o le fale tulou, i mea lea sa i ai i Satuala. A. La e faafofoga mai le toatele o Satuala i le mea lea e te talanoa atu ai. A. Mea la lea na fai e tagata lea. A. i le alu, mea foi na ua sese ai si tinā lea, a, ua te iloa si tinā lea ai a sa nofo ma le tagata mai se isi, a, atonu o le a manuia a ia, a lea sau nofo le tagata lea. Ma ka iku atu i le fale ma, ma vaai, lea la ua sese ai si tinā, ma nofo ai loa, vaai la i ai, a. E pisa mai la le tagata i le faasiosio, le faasinomaga le laau le Malietoa, e le tusa ma lona faasinomaga. Fea la o i ai? Ua toe u mai lava le fuliau sau loa toe nofo lana fanau. Vaavaai i ai. E tautala mai la le tagata, e le tutusa lona siosiomaga la e ola ai ma le afioga i le alii Palemia. Lea ua fai mai, ioe, ua faafofoga i upu a le tagata, o lana pepelo le mea na soifua mai ai. Ua faafofoga i ai. Tulai mai le tuaa o Laaulialemalietoa, tuaa tuaa Laaulialemalietoa i totonu o le Palemene. Tautua i le atunuu, maua a latou mea, manuia aiga mai o latou eleele, fai a latou pisinisi. O le fesili, mai fea, a Feku, o le a sau mea na fai a Samoa? O le a sau mea na fai a Samoa na pepelo oe Laaulialemalietoa? Ua avea lou susu ia Sailele. A, ua avea lou susu ia Fiame ma Sailele. Ma mea ua e le iloa ai ma. La faafefea na e fai mai o le talaaga lea o Laaulialemalietoa pepelo lau iuga oo maualuga le pepelo. Ae maimau e pe ana se i tago e tau mai se mea. Ua laga o le mea lea i outou, na ona outou fai faapena, ae tou te palaaai. Leaga tou te o tala faalogologo a, ae manaia lou tago e tau mai se mea na gaoi ai Laaulialemalietoa, ona fiafia ai lea o le tagata. A o le mea lea o le tou, o le tou pese masani, o le gaoi, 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 ia pau lava lena. E le o agai atu faafofogaaga a le atunuu ia outou ma outou tuuaiga, le o la e agai atu le sila maimoa a le atunuu ma le aufaigaluega i le manuia la e i Samoa. E le aumaia tou upu na e taofi ai le alu o le manuia lea e faamanuia ai le Atua i le faigamalo e sasaa atu ai mo le atunuu. E le aumaia tou upu leaga lena, ae pau le mea ou te faafetai, o lea ua agiga le lalolagi le mataifale o oe ma lau fanau. Na ua toe nonofo toe fai fanau a lau fanau. E ma loa e alu i Samoa e nofo ai, alu atu i Samoa, leai se mea mautu e te nofo ai, e alu atu nofo i le fale o fanau o lou uso. Vaai atu loa, ua, ua eseese lava le tausi e le fanau moni ma le tausi e le fanau a isi. A, aua le omai fua fanau ai e tau, e tausi fua, vaai atu la alu le taimi fanau a si ou uso e tausi ai fua lou maile, e toe sao loa i ou tauleamanaia oe. E sau foi i, e pesepese atu ai, ua sili atu iā oe lou sau i nei, tusa pe te lua faafesagai pea ma le, ma, ma lau fanau lea e fanafanau mai, a, e te fiafia lava i ai. A. Le mafai la ona matou talanoa atu i se tagata o lea e mataga le mea e fai, a, o le luma o le latou nuu, o le silafia o lana luma lea, a, o le a, o le mataifale. Lea foi la ua, leaga e sosola le toto, a, ke iloa foi fanau a lau fanau talofa e nai mea, a, lea la tupu ifo i luga, a, a, who am I speaking to? O lou cousin. O lou cousin. O lou tausoga, e tausoga. E le ma ai la oe ua lea la a, la ku ku le eleele. A, a o le luma lea o Salevalasi, o le luma lea o ai, o nai alo ma fanau. Lea la a fifi i alo ma talofa e. A, ua e vaai lea lou faifai a meleaga i le aufaigaluega. Ua e vaai la i sau le tamaiti i le tali o lou tausi pei o lou tali, o lou a tali. A, Koe nonofo ma lou afi, o le a la se, a, o le a la se mea e te, e talitonu atu ai le atunuu iā oe? O ai la e toe talitonu atu i lua lapisi ma lalau mai le pepelo a le alii Palemia? A, o lea ua talitonu le, ia le toatele ia te oe e te ai mamoe ma le, a, ma le aiga gaoiga lea, ia aemaise la oe lea. Ua e alu i o i Samoa, ua le, ua tiga mata le fanau a lou uso e tausi ai oe. Ua sili loa ia te oe, o sa pe mataga le mea lea e sau ai i Sini, sau pea se i faafesagai pea, se i matuai faatilotilo oe i le mataga. Ua ala. La e pesepese mai i luga lou faigaelo lau gutu, peni lau gutu ki kapila ae. Ia, faatalofa atu. Malo lava ia Loretta, Loretta Cristiano, talofa Loretta, aemaise foi ia Elena Patu, ia malo lava Elena Patu, Joey, ia malo lava ia Elena Patu, talofa lava, ia aemaise foi faatalofa atu ia ia Iakopo, malo lava Iakopo Alesea, malo lava Alesi, Talofa lava Iakopo Aloese, faapena foi ona faatalofa atu ia Faavaesoo, ia Malae o le Toa. Talofa lava Faavaesoo, malo, le faatoa vaai atu ua faamalulu atu, Faavaesoo ma malo ia le Malae o le Toa, talofa lava, aemaise foi ia faatalofa atu ia Maria, Maria Ale, talofa lava Maria Ale, ia malo faafetai tele lava Roni ia tau ia Tautasi, talofa malo lava soifua manuia, ia aemaise foi ia ia Isi, Isitolo ia Pereira, talofa lava Isitolo Pereira, ia malo, momoli atu alofaaga mo oe, aemaise foi ia Maria Ale, talofa, ia faatalofa atu foi ia Tagilima, le Alii, talofa lava Tagilima, malo, malo lava soifua manuia, ia ae toe faatalofa atu foi ia outou uma Amelia Faamoana, aemaise foi Annie faafetai, malo lava Aperamo, talofa lava, ia aemaise foi ia i latou ia Malite Teevale, e momoli atu alofaaga ia te oe, momoli atu foi alofaaga ia ma ma le tatou aiga, ia toe faamanuia atu ai foi ia tausaga fou, aemaise foi outou i Hawaii, talofa lava Joey mai Hawaii, ia malo, faafetai tele ia Aperamo Fale Tagoai, talofa lava, malo lava mafuta mai i lenei vaega o le taeao, ia Maleu Taga Tagaloasa, talofa lava Maleu Tagaloasa, John Thompson, talofa, malo, faatalofa atu ia Ka Aimo, malo lava ia John Thompson, malo, malo lava ia aemaise foi ia foi igoa ia Paina Tuala, talofa lava le uso ia Paina Tuala, malo. Nei Avito, talofa, malo lava ia i latou le mafuta mai, ia iloa ia Amelia Faamoana, talofa, ia lena tasi lena vaega foi lele, ia e ao ina outou silafia ma tatou iloa le leaga e tatau ona tuusao atu tala i tagata nei, tagata nei e matua matautia, tau faaleaga, ola faufau, ua vaai foi i le mea lea ua tupu ma le taimi nei, ia leai ua matuai aafia le tamaliiaga o isi aiga talu ai nei mai le se tulou lava, o ke leaga o faaigoa lau alii o taifau, leaga o le mea lea o le mea lea e ola ai le taifau, o le mea lea e ola ai le taifau le a? O le ola samusamu solo. Ia lena, ou te iloa le o le tatou polokalame lena Samoa i lenei vaega o le taeao, ia ou te talitonu, ia lea foi ua lata nai polokalame i nisi foi auuso, ae avatu foi malu i puega. A o le isi vaega ou te fia avatu i le taimi lenei, o le o le o le o le page lea foi a le tamaitai lea o Lise, Lise Marie Smith. O le mea moni lava, na i ai le tagata lea sa text mai ia te au ma faapea mai ma le a ma ou text atu ai i ai. A ou vaai atu, ua toe poloka ma le tagata au a, ina ua vaai atu ua aumai e le tuafafine ia Lise la foi, ia o le tagata lea ua oso vaelua i totonu. Ia ae te faafetai o lea ua vave ona maua mai le tagata lea a, ua toe faailoa mai e Lise ia le tagata lea, ia ae faafetai. Ia pei ona fai, e i ai taga, o le mea lea ua i ai ia, mo le faailoa atu, o le mea lea ua i ai nei le tatou Facebook, o le toatele o tagata, aemaise lava matou nei, ia na outou silafia le 16 o Talalelei, na ua i ai lou ata, ae i ai foi ma le, ma le, ma le page a le turisi, na e faaaoga mai e tagata. A, tou silasila i ai, o upu o tagata uma la e faia, a, na e fai mai e tagata ia pei o au. Mea lea te fai atu ai, vaai i follows ma, ma, ma tulaga foi o views o tatou polokalame, o na e te iloa ai, ia e matuai fake lava le, le news, e oo foi i nai tamalii ia, ia Asiata, ia o Manatu Lelei, ia o aemaise foi ia, ia Mau Hunt ma, ma, ma Faafetai. La ua aumai lava lakou, lakou aka e fai mai ai ia, ia fake pages a isi tagata. A, pei foi la o le vaai atu i le susuga ia Mau Hunt, ia na, a, la ua aumai ai le, le tagata foi lele le PG, a. A se i ou talanoa atu i le vaega lea o le PG, a, mea muamua lea na ona ou faamanatu atu, a, E ese le PG, ese le mea foi sa faia soia one coin, Bitcoin, whatever. A. O le PG, lea ua manuia ai le tatou atunuu. O au le tagata e le talitonu i mea ia, talu lava mai le vaalele lava lea e talanoa atu. Ae na tala loa lau 800, ou loa loa, lea ou te manuia ai. O le a la le toatele tagata la e manuia? A pei o lea e taofi mai lava e le Central Bank la Samoa, ia ae pei ona fai atu, E leai se mea o le a tou faasala ai fua tagata. E leai se tou feau i tagata la e saili manuia ai. A, e leai se mea o le a tou faasala ai fua tagata e maua atu la e join i le PG. Mo le tou silafia lea, o tou Samoa lea e fai atu sao ai lau tala lea. Aua i le Central Bank, fai la outou galuega. A, le ala foi lena le e taei atu i fagu, o le, o le, o le, o le tuufaatasi o mea o fagu taei ma taatia pea le PG tagata o la e fia join ai, e manuia ai latou aiga. Pau le mea, talia e le tou bank ia le aumai o tupe tagata i totonu o le, o le, o le, o le, o le bank, a, mai o le PG. O le PG e le o se, a, e le o se scam. Lea ua manuia le toatele o tagata Tutuila ma, a, ae aua la tou te tau faavalea le atunuu ma tou omai, o la e i ai i totonu o le o le Central Bank le tina ua leva ona join totonu o mea lea o le PG. A la e musu e tau mai lona suafa. A lea ou te fai atu, aua le aia fua outou leai se mea la outou faasala ai fua. Tagata pe a join i totonu o le PG, a, tou te le o e ave ni tupe a tagata e, a, sailiili manuia. O tagata tatou lea e sailiili manuia, saili manu, o le a lava le mea e sau o lena. E leai se mea la outou fua fai tou, a, oi fai tou feau lelei ma, a, talofa lava pa, ia Matamua Paul King, ia ua atili ai na auleaga ma mafiafia, ioe, ua atili ai na, a, auleaga ma mafiafia lau motu tama mai fea, a. Fale ia Faleupolu and Lauina, talofa lava, toe faatalofa atu ia Fuiavailili Peseta, Esikia Tauvao, malo lava a, malo. O tou ia i tua atu lou ata, ia, o tou ata ia, a misi atu ia, faafetai lea ua vaai atu a. Faafetai lava polokalame, ia faafetai tele lava si ou tuafafine ia Fipe Seuala, ua momoli atu ou alofaaga, ia mo a lalau faatiga ma nai ulualu, e faatalofa atu si ou uso a, ia Fuiavailili Peseta Esikia, Momoli atu alofaaga i le Afioga foi ia Toala, ia ma le Nofoalo. Sina Ui Apineru, talofa, Pouoa, malo. Peter Lam Sam, talofa. Ana Taloafulu, faatalofa atu ia Taualai Brown, aemaise foi ia le masaniai ia Sophie Andrew, talofa. Ia Susana Tiva Seuamuli Putufou, malo lava soifua manuia, malo le onosai. Ia, te Toe faatalofa atu foi ia ia Emoni Faiumu Samuelu, talofa lava, ia aemaise foi Anamani Galu, talofa. Fale Gasu, talofa lava, aemaise foi ia Anamani Galu Fale Sia, malo. Ia toe faatalofa atu foi ia te outou uma lava. Ia e faamalulu Lili ia Semisi, malo, talofa lava Lili Semisi, Maligi Bridget, talofa lava, ia Tala Mao, Mao, ia malo lava Talo Mao, malo tala lelei. Fotu, ia Tauipu Saolele, malo lava Samoa Ulugia, talofa lava Samoa Ulugia, faatalofa atu ia Susana Tiva Seuamuli, malo lava, talofa lava, ia aemaise foi ia Elisa, Elisa, Elisa Manumalealii Bishop, talofa lava, faatalofa atu ia Mei Avito, ia Sina Aleki Ana Taloafulu, aemaise foi faatalofa atu ia Tapito Manuao, Malo Tapito Manuao faatalofa atu ia aemaise foi ia Suluama Faalilo Siu talofa le ia ia le Malu le Malu Faumuina Pito Faapito talofa lava le Malu ia ia Faapito lenei vaega o le taeao Peter Lam Sam ia aemaise foi ia outou uma ia masalo tatou polokalame lena a faatalofa atu si uso ia a Levaopolo Levaula malo Tevale Malo lava te o le uso. Manuia tele foi lenei afiafi, aemaise foi ia le susuga ia Tuiloma Tanumave, ia ma lelei. Outou uma lea e silasila mai tua ua i, ia, ou te faatalofa, aemaise foi outou ia e faauma mai tatou polokalame ma amata ai tatou polokalame, ia, na faatalofa atu foi si ou tina matutua, aemaise foi si ou tina le mafuta mai Pone, ia Eseta Afoa Teevale. Faafetai. O le sao lea o Eseta Afoa Teevale, o le tatou pese lea e amata ai le tatou polokalame. Ioe, o ia na ia faatuina lena pese e matuai, a, ia le pese la lea e faaiu ai tatou, ia o le pese masani, pese lea na ou fatua, ou te faamalulu atu, a faaletonu lou leo, ia aua tou te complain, a, ia ae o le a faaiu atu ai le pese lena, ia tatou alofaaga aemaise foi outou uma o lo o molimau mai, talofa lava Jane, a, Esera, talofa lava Jamie Esera, momoli atu alofaaga, tofa soifua Samoa. Yesu la uo tafia mafuta i Afatia ia ulau au au Ke le tala a tangata whaaleanga Atusi tusi lima Yesu i lou nei tangata. Yesu la uo la fia mafuta I taimi e mafatia ia ulau au au Ke le tala a tangata whaaleanga Atusi tusi lima Yesu i lou nei tangata. Yesu le talipupuni o ugana o O oe o le lavea i ngā ilange o ola. Ka pena pena i samo o le lumanai. Tangata ola pele ai se toe feaina i. E faapea lava ita o le faaleagaga. E ai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a ale Atua. A futa whakasi sa tani ma ua whalefautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. E ai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a ale Atua. A futa whakasi sa tani ma ua whalefautua. Yesu le talipupuni o ugana o O oe o le lavea i ngā ilange o ola. Ka pena pena i samo o le lumanai. Tangata ola pele ai se toe feaina i. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu Sili ai loa ona whatau sau polo lakapi. Te lua taala i Satani.